Уӕ зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ фембӕлд афон йӕ рӕстӕгыл ӕрхӕццӕ ӕмӕ фӕстиат нал кӕнӕм. Студийы Моргуаты Лада ӕмӕ Хъулаты Юри. Бӕстонӕй ӕркӕсинаг нӕм цы фӕкаст, уыдон уыдзысты айзӕр нӕ дзырды сӕр. Нӕ уазджытимӕ дӕр уӕ зонгӕ кӕндзыстӕм. Цыбыр ныхасӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕйдӕр сӕраппонд йӕхиуыл чи нӕ бацауӕрста, ахӕм ирвӕзынгӕнӕгмӕ. Уӕдӕ ма дзурдзыстӕм, хъӕуккаг сывӕллӕтты ахуыр кӕныны бӕрны чи бацыд, уыдоныл дӕр. Фӕстӕдӕр нӕ ныхас сӕр уыдзӕн ӕвзаджы сыгъдӕгдзинад Уӕрӕсейы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ англисаг дзырдарӕхӕн нӕ бӕстӕйы хъӕуы кӕрон скӕнын. Цымӕ нӕ мадӕлон ӕвзаджы рад та кӕд ӕрцӕудзӕн? Уымӕй бафӕрсдзыстӕм нӕ уазӕджы, йӕ фӕстӕ та нӕм уыдзӕн, ӕвзаг тынг кӕм хъӕуы, уыцы къабазы минӕвар. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ адӕмон артисттӕй иумӕ. Йе рбацыды фсон ын базондзыстут, фӕлӕ ма Лада абон у Уӕрӕсейы паддзахадон библиотекӕйы гуырӕнбон дӕр. Ӕмӕ йӕ бӕлвырддӕр зӕгъӕм, йӕ рахӕцӕн цӕуы суанг 1860 азы фыццӕгӕм июлӕй. Уӕд паддзах Алыксандр Дыккӕгӕм сфидар кодта Мӕскуыйаг музеумы тыххӕй уагӕвӕрд. Афӕдзы рдӕг рацыд ӕмӕ дзы байгом фыццаг кӕсӕндон уӕдӕй фӕстӕмӕ сси уӕрӕсейаг культурӕйы цӕджындзтӕй иу. Сӕ рӕстӕг дзы, зӕгъынц, арӕх ӕрвыстой нӕ бӕстӕйы зынгӕдӕр фысджытӕ, историктӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы паддзахадон библиотекӕ нӕ бӕстӕйы у ӕппӕты егъаудӕр. Чингуытӕ дзы ис 48 милуанӕй фылдӕр, рауагътой сӕ 367 ӕвзагыл. Алы бон дӕр библиотекӕмӕ ӕрбацӕуынц 4000 адӕймаджы. Интернеты фӕрцы та йын йӕ кӕсӕндӕттӕ бабӕрӕг кӕнынц 8000. Уӕлдай тынгдӕр дзы хъахъхъӕнынц, аргъ кӕмӕн нӕй ӕмӕ ӕхсӕзӕмӕй дыууынӕм ӕнусы онг чи фӕзынд, уыцы къухфыстытӕ. Хӕрзаг сӕ адӕймаджы арммӕ дӕтгӕ дӕр нӕ кӕнынц, ӕрхауынӕй сын фӕтӕрсынц. Ӕмӕ дӕм Лада уый диссаг ма кӕсӕд, райс-бавӕргӕ дзаумӕттӕ сты, фӕлӕ цыма нӕ рӕстӕг ӕгӕр хардз кӕнӕм. Юра, цалынмӕ мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсын нӕ райдыдта, уӕдмӕ райдайӕм. Йӕ рӕстӕгыл. Сӕрды рцыдимӕ адӕмӕн райдайынц сӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ. Скъоладзаутӕ цӕуынц каникулты ӕмӕ сӕ бынтон къӕрцхъус уӕвынмӕ нал февдӕлы. Сӕ тӕккӕ кусгӕйыл уый тыххӕй вӕййынц нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты разамынды ирвӕзынгӕнджытӕ. Бахъӕуы сӕ, зӕгъӕм, зынгсирвӕзтыты бахауӕг кӕнӕ та цӕугӕдӕтты чи фӕцӕйныгъуылы, уыдоны мӕлӕтӕй хизын. Ӕрӕджы дӕр ацы темӕйыл дзырдтам, уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кодтам ӕдасдзинады мадзӕлттӕ, фӕлӕ фыдбылызӕн уӕддӕр бирӕ нӕ хъӕуы. Афтӕ ирвӕзынгӕнджытӕ Заманхъулмӕ ввахс ссардтой фӕндзай фараст-аздзыд змейкӕйаг нӕлгоймаджы. Йӕ фыртимӕ ацыд кӕсаг ахсынмӕ, фӕлӕ изӕрырдӕм йӕ фӕд фесӕфт. Дзурын бахъуыд бӕрнон кусджытӕм. Афтӕмӕй йӕ Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады цӕгатирыстойнаг дӕлхайады ирвӕзынгӕнджытӕ ссардтой Заманхъулы цур, ракодтой йын фыццаг ӕххуыс ӕмӕ йӕ дохтырты къухмӕ радтой. Уый размӕ та ӕнӕнхъӕлӕджы цауты разамынды службӕгӕнӕг фервӕзын кодта цыппӕрдӕсаздзыд лӕппуйы. Ацы цауӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдон лӕппуйӕн аирвӕзын ӕнхъӕл нал уыдысты, фӕлӕ йын йӕ ахӕм адзалы ныхмӕ стох кодта Хуыгаты Хетӕг. Ныртӕккӕ лӕппуйы цардӕн тӕссаг нӕу. Уӕвгӕ йын Лады хабӕрттӕй йӕхи бафӕрсӕм. Айзӕр нӕ уазӕг у Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады цӕгатирыстойнаг разамынды зынгсирвӕзтыты ныхмӕ тохгӕнӕг Хуыгаты Хетӕг. Имӕ Хетӕг, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Маман, дӕ хорзӕхӕй, Лада. Бӕлвырддӕр радзур ацы цауы тыххӕй. Ма цы зӕгъон, мӕ нӕ зонын афтӕ. Кӕм уыдис хабар? Кӕм ӕрцыд, куыд ӕрцыд? Махмӕ ӕрбацыди вызов. Мӕнӕн загътой, чидӕр аныгъуылди доны. Мах дӕр рацыдыстӕм тагъд-тагъдӕй. Мӕ ӕрбацыдыстӕм Джызӕлмӕ. Хиды быны сӕхи надтой сывӕллӕттӕ. Мах нырма нӕ зыдтам, чи у. Мӕ куы рбацыдыстӕм, уӕд мын загътой, кӕй мӕ надта, уыцы лӕппу. Уый, уыдон мын загътой, ну, лӕппу, мӕ цас ыл цӕуы, куыд ӕрцыди уыцы хабар. Ӕз дӕр райдыдтон мӕ куыст кӕнын. Ома уӕдмӕ доны уыдис, нӕма йӕ ссардтай? О, ӕз нырма ӕрбацыдтӕн мӕ сразу фӕрсын райдыдтон, цы рцыди мӕ куыд уыди. Мӕ мын загътой, аныгъуылди доныл, мӕ все. Ме куыд ссардтат? Мӕ ӕз райдыдтон лидзын доны бынмӕ. Ома былгӕрӕтты? Хо, мӕ кӕсӕн. Мӕ куыд ралыгътон, иу цас, иу 500. метры бынмӕ хо фӕлыгътӕн мӕ йӕ ссардтон. Мӕ хуыссыди без, ну, без сознания уыди. Хо, ӕз дӕр ын сразу райдыдтон кӕнын первый медицинский помощь. Мӕ йӕхимӕ рцыди. Диссӕгтӕ. Кӕд кувдзысты уӕд дӕуӕн Куывдмӕ дӕм ӕнӕмӕнг фӕдзурдзысты, фӕлӕ ма зӕгъ, искуы ма дӕ бахъуыдис искӕй аирвӕзын кӕнын? О, скъолайы рӕстӕджы уыди ахӕм хабар. Иу сывӕллоны ну, донӕй райстон. Мах ацыдыстӕм водный станцимӕ. Афтӕ агулят кӕнӕн. Мӕ федтон гыццыл лӕппуйы, мӕ доны бынмӕ ацыди, мӕ йӕ ничи федта. Ӕгӕр бирӕ адӕм дзы уыди, мӕ ӕз нырма нӕ бамбӕрстон. Кӕд хъазгӕ кӕнынц, кӕд цы кӕнынц, нӕ бамбӕрстон сразу. Мӕ доны бынмӕ куыд ацыди, уӕд все, нал фӕзынди. Мӕ ӕз дӕр йӕ фӕстӕ ныгӕпп кодтон донмӕ. Мӕ йӕ донӕй рахастон. Ленк кӕнын кӕд сахуыр дӕ, Хетӕг? Мага, нал ӕй хъуыды Хъуыды дӕр ӕй нал кӕныс, хӕрз сывӕллонӕй фӕстӕмӕ. Юра, афтӕ мӕм кӕс, цыма ацы лӕппуйӕн йӕ дӕсныйад Хуыцауӕй лӕвӕрд у. Кӕс ма, бирӕ адӕмы ӕхсӕн ӕрмӕстдӕр ӕй ды федтай уыцы лӕппуйы ӕмӕ йӕ аирвӕзын кодтай. Ӕвӕццӕгӕн. Хетӕг, уӕд нырма уыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ирвӕзынгӕнӕг суыдзынӕ, уыцы хъуыдытӕ дӕм уӕвгӕ дӕр нӕма уыдысты, нӕ? Ӕмӕ уый тыххӕй мӕ иннӕ фарст. Зӕгъ-ма, хуымӕтӕг адӕймаджы цур мӕнӕ чидӕр уынгты фӕцӕйцӕуы ӕмӕ йӕ цуры ахӕм цыдӕр ӕвзӕр хабар федта. Цӕуыннӕ вӕййы цӕттӕ баххуыс кӕнынмӕ, цӕуыннӕ зоны? Мага, куыд уын ӕй зӕгъон, цӕуыннӕ вӕййы. Чи зоны, йӕ цардӕн фӕтӕрсы. Ды нӕ фӕтӕрсыс дӕ цардӕн? Мӕнӕн мӕ куыст у. Мӕ дӕ куыст куы нӕма уыдис, уӕддӕр куы аирвӕзын кодтай сывӕллоны. Уый дӕ миддуне у, ӕвӕццӕгӕн. Ну, уый вӕййы адӕмы мидӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ горӕты уынгты дӕр куы фӕцӕйцӕуай ӕмӕ исчи йӕ зӕрдӕйы бавзӕр, зӕгъгӕ, уӕддӕр бынтон нӕ сарӕхсынц иуӕй-иутӕ, цы кӕнын хъӕуы, куыд кӕнын хъӕуы. Мӕ дӕумӕ фӕрсын, цӕмӕн афтӕ у? Адӕм фаг нӕ зонынц уыцы хъуыддӕгтӕ. Бирӕ чидӕртӕ нӕ зоны, куыд хъӕуы ӕххуыс кӕнын ацы хабӕрттыл. Мӕнӕ просто райсын исты порез, исты ахӕм хабар. Мӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, куыд хъӕуы кӕнын. Ӕппынфӕстаг туг бауромын дӕр. О, мӕ хъӕуы уый ахуыр кӕнын. Уӕвгӕ та мӕнӕ ныртӕккӕ бирӕ адӕм фӕцӕуынц хохмӕ, ӕвирхъау уавӕрты сӕхи мӕнӕ цӕугӕдӕттӕ, куыд ӕй зӕгъон, къуыбырӕй цыма уадзыс дӕхи, афтӕ ӕруадзынц, сӕхи ныццӕвынц, алыг кӕнынц, уым та куыд хъӕуы архайын? Алы хатт дӕр хохмӕ куы фӕцӕуынц адӕймаг, хъӕуы зӕгъын, ну, либо махӕн фӕдзурӕн МЧС-мӕ, мӕ зӕгъын сӕ куыд, куыд цӕудзысты, сӕ, сӕ путь ӕви куыд хуыйны, ага, сӕ маршрут. Хъӕуы йӕ зӕгъын, зафиксировать ӕй кӕнын, кӕд ну, Хуыцау бахизӕд, куы исты ӕрцӕуа, цӕмӕй дзы зонӕм, кӕдӕм, кӕдӕм цӕудзыстӕм, кӕм, кӕм сӕ ед кӕндзыстӕм. Сӕхи хъуамӕ фӕдзӕхсой сымахыл. Уымӕн ӕмӕ цал мӕ цал хатты федтам, зӕгъӕм, Хетӕглада, ацӕуынц бӕрӕгӕй, чи сты, цы сты, уый бӕрӕг нӕ вӕййы, ӕмӕ та уый фӕстӕ кӕс ӕмӕ хабӕртты бакӕсдзынӕ, мӕнӕ ирвӕзынгӕнджыты бахъуыди, зӕгъӕм, ортӕ Сӕнайы хохы цъупмӕ хизын, цӕмӕй дзы кӕйдӕр ӕрисой, уымӕн ӕмӕ кӕм йӕ къах асаста, кӕм уазал сси ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Сымах та йӕ зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнут. О, мах ӕй нӕ зонӕм. Уый тыххӕй адӕм ницы дзы ну, нӕ фӕзӕгъынц. Сӕ маршруттӕ нӕ ну, нӕ сбӕрӕг кӕнынц. О, нӕ сбӕрӕг кӕнынц. Мӕ афтӕ ацӕуынц. Зӕгъ-ма, Хетӕг, адӕймаг амондджын дам уӕд вӕййы ӕмӕ йӕ куыст куы уарза. Дӕуӕн дӕ куыст баст у цавӕрдӕр бӕллӕхтимӕ, фӕлӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, хорзӕй дӕр цыдӕр ис. Цы сты уыцы хорздзинӕдтӕ? Уыцы хорздзинӕдтӕ дзы ис, бирӕ дзы ис. Ӕххуыс кӕй кӕнӕм, уый ӕрмӕстдӕр уже. Куыд фырнымд лӕппу. Йӕ зӕрдӕйы хуыд у уыцы куыст ӕмӕ дзы иу фарс нӕ цӕуы уыцы фӕндагӕй хъусын ӕмӕ уӕддӕр уӕддӕр аирвӕзын кӕна, аирвӕзын кӕна ӕндӕрӕй ницӕй мӕт и. Фӕлӕ Хетӕг, зӕгъ-ма, Хуыцау бахизӕд нын ӕрдзон фыдбылызтӕй не ппӕты дӕр, фӕлӕ кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд дзы кӕцы ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ вӕййы ӕнцондӕр аиуварсгӕнӕн донивылд, тыхдымгӕ, зӕххӕнкъуыст, зынгсирвӕзт. Зынгсирвӕзт. Алцыдӕр у зынтӕй, алцыдӕр у цӕуы зынтӕй. Уый тыххӕй, ну, простой куыст нӕу. Алы куыст у зын. Ӕцӕгӕн ӕрдзон фыдбылызимӕ тох кӕнын уӕлдай зындӕр уый тыххӕй ӕмӕ ӕрдзон ӕрдзӕн ӕгӕр ӕгӕрон тых ис ӕмӕ йӕ ныхмӕ цӕуӕн дӕр нӕй, фӕлӕ чи бахауд, уыдоны аирвӕзын кӕнӕн дӕр бирӕ тыхмӕ хъару фӕхъӕуы. Доны ивылдты рӕстӕг. О. Лада, мӕнӕ ацы кусӕнгӕрзтӕ нӕ цуры хуымӕтӕджы не сты, ӕмӕ мӕнӕ иу диссаджы хабар дзы фӕзынди, ӕмӕ йын нӕ бакӕсгӕ нӕй, куыд цӕуынц хабӕрттӕ, афтӕ сӕ хъуамӕ фехъусын кӕнӕм. Уӕрӕсейы президент Путин ӕртӕ азмӕ фыццаг хатт аныхас кодта Францийы президент Макронимӕ, ӕмӕ ма куыд фыссынц, афтӕмӕй йын иу хатт фехъусын кодта, ныртӕккӕ цы быцӕу ис Уӕрӕсемӕ Украинӕйы хсӕн, уымӕн йӕ аххосӕгтӕ сты ныгуылӕны политикӕ. Сӕ цӕстмӕ сын ӕй бадардта радон хатт. Фӕлӕ фӕстӕмӕ раздӕхӕм нӕ ныхасмӕ. Хетӕг, зӕгъ-ма, чидӕр афтӕ загъта, ӕмӕ, дам, ирвӕзынгӕнӕг хъуамӕ тӕригъӕд циу, уый ма зона, хъуамӕ йӕ зӕрдӕ уа фидар, ӕмӕ тӕригъӕдгӕнаг ма уа, дӕумӕ та куыд кӕсы? Ага, же нӕ зонын, фӕлӕ ӕз уӕддӕр фӕтӕригъӕд кӕнын адӕмӕн. Фӕтӕригъӕд кӕныс? О. Лада гыццылӕй фӕстӕмӕ райдыдта ирвӕзынгӕнӕджы куыст, фӕлӕ йӕхӕдӕг басаст тӕригъӕдгӕнӕг дам. Фӕлӕ ма зӕгъ, кӕй аирвӕзын кодтай, мӕнӕ зӕгъӕм, сывӕллоны куы аирвӕзын кодтай, искуы дын уыдис ма йемӕ фембӕлд? Хо, куысты фӕстӕ йӕм бацыдтӕн больницӕмӕ, мӕ бафарстон, Абон куыд у. та? Абон уже хӕдзары. Хӕдзар. Уый дын мӕнӕ фӕстаг цыппӕрдӕсаздзыд лӕппуйы кой кӕнӕм, фӕлӕ мӕнӕ фыццаг хатт скъолаймӕ куы ахуыр кодтай. Уже, уже нал федтон мӕ царды. Йӕ ном дӕр ын нӕ базыдта, йӕ мыггаг дӕр. Федта, афтӕ хорздзинад бакӕн ӕмӕ чи зоны, йӕ ныййарджытӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Мемӕ кӕд абон базониккой, цы нӕ вӕййы. Кӕд нӕм Мӕ йӕ ном кӕсынц. дӕр нӕ зоны. Мӕ уӕддӕр ӕй не рхъуыды кӕндзысты, кӕм мӕ цы рцыди, зӕгъгӕ, мӕ дӕ кӕд бацагуриккой, зӕгъгӕ. Хетӕг, фӕлӕ, зӕгъ-ма, ирвӕзынгӕнӕг хуымӕтӕг адӕймаг нӕу. Нӕ, уый не ппӕт дӕр ӕмбарӕм. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ, цавӕр адӕймагӕн нӕй ирвӕзынгӕнӕгӕй кусӕн? Кӕцы адӕймаг нӕу уымӕ цӕттӕ? Мӕ куыд нӕ зӕгъон. Адӕймаг хъуамӕ ну, ӕмбаргӕ кӕна, ӕви йӕ куыст у, ӕви нӕу йӕ куыст. Дӕхи уӕвгӕн дӕр куысты уыныс? Нӕ. Ӕрмӕстдӕр ам нӕ? Ӕрмӕстдӕр ам. Мӕнмӕ гӕсгӕ Лада Хетӕгӕн йӕ хъуыддаг афтӕ у. Мӕнӕ искуы иу фондз камерӕйы бынмӕ куы рцахстаиккам, искӕй ирвӕзынгӕнгӕ, уӕд цыма цырддӕр уыдаид. Дзурынӕй уыйас нӕ фӕнды хъуыддагӕй йӕ цас Стӕй ма нын куыд загътай, зоныс? Куыд? Кафынмӕ, дам, рӕвдздӕр дӕн. Кафынмӕ, уый эфиры размӕ афтӕ загъта. Ӕмӕ Хетӕг иу ахӕм фарстмӕ афӕдз афонтӕн йӕ кӕцы рӕстӕджыты ӕрцӕуы фылдӕр ӕрдзон фыдбылызтӕ? Сӕрды. Сӕрды? О. Сывӕллӕттӕ хибарӕй вӕййынц? О, сывӕллӕттӕ сӕхи бар вӕййынц. Сӕ мадтӕ мӕ фыдтӕ кусгӕ кӕнынц, мӕ рӕстӕг дзы нӕ вӕййы. Мӕ уый тыххӕй ноджы ма сӕрд тӕвд у, мӕ адӕм доны былмӕ. Доны былмӕ, Ӕрзынгсирвӕзтытӕ та арӕхдӕр кӕд цӕуынц зымӕг ӕви сӕрд? Мӕ афтӕ Нӕ бахынцтай. Абон нӕу зӕгъӕн. Уӕдӕ ӕппӕты фылдӕр дӕ зӕрдыл цавӕр цау бадардтай? Ага. Вие хъӕр нӕ кӕныс? Мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд уый зоныс, Юра, мах эфир сарӕзтам, мӕ куы фӕцис, уӕд ӕй ферох кодтам. Ацы лӕппу дӕр афтӕ аирвӕзын кодта ӕмӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. Махӕн нӕ куыст. Иу цауӕй иннӕ цаумӕ. Хетӕг, бахатыр кӕ, дӕ фарн бирӕ кӕстӕртӕ дын ис? На, нӕма. Ага. Уӕд ахӕм фарст. Зӕгъӕм, чи дын фӕзына, иуцасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ, уыдон дын кӕддӕр афтӕ куы зӕгъой, мах дӕр фӕнды ирвӕзынгӕнджытӕ суӕвын. Цы сын зӕгъис, уӕд? Бауадзин. Куысмазын хъӕлыдтӕн мӕ бынтондӕр дзуапп уыдзӕн. На, бауадзин сӕ. Бауадзис? Хо. Афтӕ куы зӕгъыс, зын у. Зын у, фӕлӕ Фӕлӕ цы бакӕнон? Хӕдзарӕй куы фӕцӕуыс, уӕд дӕ ныййарджыты фӕдзӕхст цы вӕййы? Куыд нӕ зӕгъон. Ома, уыдон рогӕй сразы сты дӕ дӕсныйадыл, фӕндыдис ӕууӕндынц дыл дӕ хъаруйыл, дӕ тыхыл, дӕ лӕгдзинадыл. Науи ма исчи уӕ бинонтӕй ускуыст кӕны? Ӕви ды фыццаг дӕ? Мӕ фыд. Уый дӕр, ага. Уӕдӕ мыггагӕй мӕ бафӕрс, цӕттӕ у. Лада куыд фӕзӕнцӕй дарддӕры куыстытыл дӕр ахъуыды кодта уыцы иу цӕфӕй ӕмӕ йӕхицӕн ссардта, цӕуыл дзурдзӕн, уый дӕр. Стӕй йӕ ныр Лада бамбӕрстон, йӕ кӕстӕрты тыххӕй дӕр афтӕ цӕмӕ загъта, уый. Дӕ фыды ныхас та цы уыди, куы сфӕнд кодтай, уӕд? Ага, просто мӕ бафарста, точно дӕ фӕнды уырдӕм бацӕуын? Цӕттӕ дӕ уыцы куыстмӕ? Мӕ загътон, о. Мӕ фыд рагӕй кусы? Хо. Ныр дӕр кусы? Хо, ныр дӕр кусы. Иумӕ бахауд иу хъуыддаджы мидӕг? На. Уый ӕндӕр раны кусы, ӕз ӕндӕр раны кусын. Хетӕг Лада дӕ чысыл раздӕр афарста ӕндӕр дӕсныйадмӕ дӕ зӕрдӕ хсайдта, зӕгъгӕ, ӕви нӕ? Мӕ мӕм уӕддӕр фӕнды, ӕр зӕгъӕм, ирвӕзынгӕнӕг куы нӕ суыдаис, уӕд та цы уыдаид дӕ фӕндаг? Ага, нӕ йӕ зонын. Ӕппындӕр мӕнӕ скъоладзау куы уыдтӕ, уӕд дӕ зӕрдӕ ницӕмӕ хсайдта? На, ӕрмӕстдӕр ацы куыст Космосмӕ дӕр дӕ нӕ фӕндыд стӕхын? На. На. Ам бирӕ куысти космосмӕ та ма цӕмӕн? Бузныг дын, Хетӕг. Сымахӕн дӕр бузныг. Ӕмбарӕм ӕй, дзурын ахуыр нӕ дӕ, фылдӕр архайгӕ кусгӕ. Фылдӕр мӕнӕ адӕмы аирвӕзын кӕнай, цыдӕр пайда сын ӕрхӕссай, ӕмӕ уый аразгӕ вӕййы ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ хъуыддагӕй. Ӕмӕ цас къаддӕр уый ахӕм хъуыддӕгтӕ, уыйас хуыздӕр, фӕлӕ дӕ куы бахъӕуа, уӕд куыд сарӕхсай иу алы хатт дӕр, уый дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стӕй уӕ куыстӕн аккаг аргъ куыд кӕной, дӕр дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг. Бузныг, абон нӕ уазӕг кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй. Бантысӕд дын. Рекламӕйы фӕстӕ сӕмбӕлдзыстӕм. Скъолаты директорты зонындзинӕдтӕ дарддӕр бӕрӕг кӕндзысты. Ныронг фӕлварӕнтӕ ацыдысты ӕмӕ сӕ дӕсныдзинад равдыстой Дзӕуджыхъӕуы, Дыгуры, Ӕрӕфы, Рахизфарсы районты скъолаты директортӕ. Фенын кодтой сӕ разамынды проекты, ӕрдзырдтой скъолаты райрӕзты гӕнӕнтыл, дзуапп радтой къамисы уӕнгты фӕрстытӕн. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Элла Алибекова фӕнысан кодта аттестацийы ахадындзинад. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй разамонджытӕ тырнынц сӕ дӕсныйады фылдӕр зонындзинӕдтӕ исынмӕ ӕмӕ скъолаты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ахуырады процесс аразынмӕ. Аттестаци цӕуы ӕргомӕй, онлайн хуызы ӕмӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Уӕдӕ ныртӕккӕ цы информаци бакӕсдзӕн, уый дӕр ахуырады тыххӕй уыдзӕн. Фыссынц, зӕгъгӕ, дам, ӕртӕ азмӕ Цӕгат Ирыстоны 72 ахуыргӕнӕджы райсдзысты фӕнды фӕйнӕ иу милуан сомы. Лада уый, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуккаг ахуыргӕнӕджы программӕйӕ ӕмӕ дзы чи архайы, уыдоны тыххӕй дзурынц. Иттӕг раст нӕ республикӕйы наукӕ ӕмӕ ахуырады министр Элла Алибекова куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ацы аз хъӕуты кусын райдайдзысты 15 ахуыргӕнӕджы. Раздӕрау нӕ фаг кӕнынц математикӕйы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фыццаджыдӕр. Раст зӕгъгӕ, милуан сомы ныры дуджы уадиссаг нал сты, фӕлӕ ӕппын ницы уӕддӕр ӕххуысыл йӕ къух чи исы. Стӕй ахуыргӕнджыты мыййаг кӕд ӕрмӕст уый нӕ разӕнгард кӕны хъӕуты куыстмӕ. Юра, кӕй бафӕрсӕм, уый дӕр ис ӕмӕ йӕ телевизоркӕсджытӕн бацамонӕм. Ныр ӕртӕ азы Октябрьскӕйы фыццӕгӕм скъолайы химийы уроктӕ дӕтты Персаты Алена. Айзӕр у нӕ уазӕг, гас нӕм цу, Алена. Ой, зӕрдӕ хорз. Дӕ хорз, Алена. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цалынмӕ программӕйы нӕ архайдтай, Алена, уӕдмӕ дӕ фӕллойадон фӕндаг куыд рауад? Уже 18 азы кусын скъолайы. Ма программӕ куы базыдтон, фыццаг мӕ ныфс нӕ хастон. И дыууӕ азӕй афтӕ кастӕн, хъахъхъӕдтон, фарстон, куыд у, цӕуы. Мӕ дыууӕ азмӕ мӕхи барӕвдз кодтон. Фӕныфсджындӕр дӕн. Мӕ бацӕттӕ кодтон, ӕз дӕр бадӕттон мӕ гӕххӕттӕ. Ӕнӕуи та Дзӕуджыхъӕуы куыстай мӕ цардтӕ? О, эрудиты куыстон, эрудитӕй ацыдтӕн хъӕумӕ. Ну, уже ӕртӕ азы кусын Октябрьский скъолайы. Алена, афтӕ сдзырдтай, мӕн ӕртӕккӕ мӕ ныфс дӕм нӕ хастон. Мӕ уыцы ӕнӕныфс цӕмӕн уыдтӕ, цӕуыннӕ хастон? Цы дӕ нӕ уагъта сызмӕлын ӕмӕ уыцы программӕйыл ахъуыды кӕнын? Хъусгӕ кодтон, фӕлӕ афтӕ нӕ кодтон. Мийаг ӕз ӕмӕ дард искуыдӕм цӕуын куы хъӕуа, сывӕллӕттӕ. Скъоламӕ кӕнын хъуыди, афтӕ кодтон. Ӕцӕгӕн ацы программӕ разӕнгарддӕр сты мӕнӕ бинонтӕ кӕмӕн нӕма ис, ӕрыгон чи у. Стӕй ацы программӕ арӕзт куы рцыдис, уӕдӕй цал азы разис, ма уӕд милуанӕй чи зоны иу фатерон уат дӕр уыдаид балхӕнын. Ӕртӕккӕ дӕхӕдӕг ӕй ӕрдӕбон загътай, уадиссаджы хцатӕ нал сты, фӕлӕ уӕддӕр ахуыргӕнӕг у ахуыргӕнӕг, уый ӕвӕццӕгӕн Хуыцауӕй лӕвӕрд дӕсныйад ӕмӕ йӕ цыдӕр сразӕнгард кӕны. Мӕн фӕрсыс Аленӕ не? Мӕхи мӕхи хъуыдытӕ дзурын. Аленӕ, цы дӕ сразӕнгард кодта, уый Ладӕйӕн радзур. Ды йӕм ма байхъус. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕ гыццылӕй мӕ ахуыргӕнӕгӕй фӕндыдис. Хими уый уӕззау предмет ку. Фыццаг фыццаг хими ахуыргӕнӕг нӕ уыдтӕн, переквалификаци скодтон. Фӕдӕн биологийы ахуыргӕнӕгыл, 15 азы фӕкуыстон биологийы ахуыргӕнӕгыл. Ӕмӕ ацы программӕмӕ куы кастӕн, уӕд дзы именно биологийӕ иу скъоламӕ дӕр нӕ уыдис ваканси. Фӕлӕ дзы хими та дыууӕ азы фӕд-фӕдыл уыдис. Ныр ӕй бамбӕрстон, Лада, ӕнӕныфс цӕмӕн уыди, уый. Переквалификаци скодтон мӕ стӕй уӕд мӕ гӕххӕттӕ бадӕттон. Ну, уӕддӕр химика, биологический зӕгъгӕ, хуымӕтӕджы нӕ фӕзынц. Кӕрӕдзийы рӕзты уайынц. Хими куыд цыдыстӕм, биологи дӕр афтӕ куы ахуыр кодтон, уӕд. Просто мӕ дипломы фыст нӕ уыдис, что мӕ бон у химийӕ ахуыргӕнӕгӕй дӕр кусын. Ныртӕккӕ у рауагъдонты рӕстӕг ӕмӕ дӕ цы сывӕллӕтты рауагътай, уыдонӕй куыд разы дӕ? Исчи сӕ цӕуы? Цӕуынц алы аз дӕр мын фондз-авд адӕймаджы фӕдӕттынц ЕГЭ, иууылдӕр мӕ медмӕ бацӕуынц. Куысмӕ. Ася зӕлдай зын уыдис хими раттын. Тынг зын уыди. Ася зындӕр уыди, уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттимӕ куы архайдтам, куы цӕттӕ кодтам нӕхи, уӕд-иу афтӕ сын-иу заданитӕ радтон, ну, ЕГЭ варианттӕ. Мы 85-90 баллов кодтам. Вот спокойно скъолайы нӕхӕдӕг куы куыстам, уӕд. Фӕлӕ ЕГЭ-йы 15 дӕс балл уӕддӕр фесӕфтой. Уже куы дӕттой, или тӕрсгӕ кодтой, или переживать кодтой, или Витя, зындӕр уыдис. Фӕлварӕнтӕн раст не саргъ кодтой. Алена, ды иунӕг нӕ дӕ, ныртӕккӕ махмӕ нӕ эфиры дӕр уынӕм, нӕ режиссертӕ ӕвдисынц, бирӕ ис ахӕм ахуыргӕнджытӕ, нӕ уыцы чи спайда кодта уыцы мадзалӕй, ахӕмтӕ, хъӕуккаг ахуыргӕнӕг, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ма, зӕгъ, Октябрыхъӕу цӕмӕ равзӕрстай, ӕви уый дӕ бар нӕ уыди? Мӕ бар дӕр нӕ уыдис, уыдон заявкӕ радтой. Мӕ ӕз уыцы вакансимӕ заявлени ныффыстон. Стӕй мын горӕтмӕ ввахсдӕр кӕй уыди, фылдӕр мӕ уый цыди мӕ зӕрдӕмӕ. Ома афтӕ нӕу, ӕмӕ хъуамӕ Октябрьскӕйы цӕрай, дӕ бон у горӕты дӕр цӕрын, фӕлӕ цӕуын уӕддӕр хъӕумӕ. Да, уӕддӕр Стӕй афтӕ ӕмбӕрстон, ома кӕд хъӕу ахуыргӕнӕгӕй кус, уӕд цӕргӕ дӕр хъуамӕ уым кӕнай. Уӕвгӕ хохаг хъӕу куы уа, уӕд куыд уыдзынӕ? Цӕрдзынӕн. Кӕндзынӕн, фӕлӕ Октябры хъӕумӕ фистӕгӕй дӕр бауайӕн иуӕртӕ. Мӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ горӕт иу кӕронӕй иннӕмӕ дарддӕр у Октябры хъӕумӕ бацӕуынӕй. Зӕгъ-ма, Алена, куы бацыдтӕ хъӕуккаг ахуырдзауты цурмӕ, уӕд дӕм ӕндӕрхуызон фӕкастысты, стӕй кӕд у, уӕд цӕмӕй? Сывӕллӕттӕ алы ран дӕр сывӕллӕттӕ сты. Афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, что уым хуыздӕр сты, ам ӕвзӕрдӕр сты, ам хуыздӕр сты, уым ӕвзӕрдӕр сты. Фыдуагдӕр та? Нӕ. Нӕ? Не сты. Тӕлфаг дӕр. Афтӕ куы фӕзынынц хъӕуккаг сывӕллӕтты тӕлфаг Не сты. Нӕ куы цыдтӕн, уӕд тынг эд кодтон, переживать кодтон, куыд уыдзынӕн уыцы коллективы, куыд ӕрбынӕттон уыдзынӕн, фӕлӕ дзы дзӕбӕх скъоламӕ бахаудтӕн. Дзӕбӕх коллективмӕ, дзӕбӕх сывӕллӕттӕ дзы. Кӕддӕр афтӕ фехъуыстон, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ дӕ хуызӕн хъӕумӕ чи раивта ӕмӕ милуан сомы кӕмӕн радтой, уыцы ахуыргӕнджытӕм хӕлӕг фӕкӕнынц, зӕгъгӕ, ома программӕйы архайджытӕм. Дӕумӕ уыцы хъуыды, дӕумӕ уыцы хъуыды куыд кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕу. Уыдон куыд сты, ӕз дӕр ахӕм ахуыргӕнӕг дӕн. Ӕз дӕр фехъуыстон, дӕхӕдӕг ӕй хӕрзӕрӕджы дӕр ма кастӕн. Иу скъоламӕ афтӕ ацыди ахуыргӕнӕг, ӕмӕ йын цы нӕ кодтой, иу бахатыр кӕнут, йемӕ, дам, гыццыл къӕбыла уыди, ӕмӕ ма йын уый дӕр доны баппӕрстой фырмӕстӕй, зӕгъгӕ, цӕмӕй сӕ маст цӕмӕй сисой. Ма зӕгъ, ма Ирыстон нӕ уыди. Нӕ уыди, нӕ уыди, ам нӕ уыди, Ирыстонӕй дард ран уыди. Зӕгъ-ма, Алена, куы сфӕнд кодтай хъӕумӕ кусынмӕ цӕуын, уӕд дӕ бинонтӕ та цы загътой? Ницы. Кусыс ӕмӕ кусыс. Ницы мын сыд кодта. Уӕвгӕ дӕ бинонтӕ исчи ахуыргӕнӕг? Наа. Алена, Ничи уыдис Гъер ахуыргӕнӕг. уыцы программӕ ӕртӕккӕ чидӕр гранттӕ райсы, чидӕр алы къабӕзты дӕр паддзахадон лӕггӕдтӕй пайда кӕны ӕмӕ сын хъуамӕ дзуапп радта. Сымах та куыд дӕттут дзуапп? Ома фӕрӕзтӕ уын раттынц ӕмӕ сын хъуамӕ куыд сӕ схардз кодтай, цы схардз, уымӕн дзуапп дӕттын нӕ хъӕуы. Куыд дӕ фӕнда, афтӕ. Ӕрмӕстдӕр хъӕумӕ скусынмӕ. Ницы ма ед кодтой. Куыст ма цыдтӕн. Приказ мын радтой хъӕумӕ сын. Филологон дӕсныйӕдтӕм куы ис ацӕуис. Кӕсыс, куыстагур мын схӕцыди Лада. Ницы ма хъавын Лада ардыгӕй цӕуынмӕ. Фӕлӕ фылдӕр математиктӕ хъӕуынц. О, зӕгъ-ма, Алена, ӕмӕ ног бынат уӕддӕр вӕййы психологон ӕгъдауӕй дӕр ӕндӕрхуызон. Ӕппӕты зындӕр дӕм дзы цы фӕкаст, ӕппӕты фылдӕр цӕуыл ахуыр кодтай? Цӕй сӕрты хызтӕ цавӕр? Цӕг зӕгъгӕйӕ, уӕд ницы, зынӕй мӕм дзы ницы фӕкасти. Куы бацыдтӕн фыццаг, мӕ приказ куы райстон, что уже все, земский ахуыргӕнӕг дӕн, ӕхца райстон, уӕд мӕ приказимӕ скъоламӕ куы бацыдтӕн, ӕз дӕр афтӕ кодтон. Вот гъер ног скъоламӕ тынг, тынг ыл ед кодтон, мӕт кодтон. Може директоры кабинетмӕ куы бахызтӕн, уӕд мӕ вӕцӕн мӕ цӕстӕнгасмӕ касти, мӕ уыдта, что переживать кӕм ӕмӕ мын афтӕ бакӕ, тыхсгӕ ма кӕ. Ам ахӕм дзӕбӕх скъола у, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕни кусын. Мӕ уӕд уже куыддӕр хицауӕй дӕр бирӕ ед кӕны. Стӕй хъӕуты скъолаты цыма бынтон ӕндӕр мӕнӕ атмосферӕ кӕй хонынц, ӕндӕрхуызон цыма у, афтӕ мӕм кӕсы. Куыд иу хӕдзары бинонтӕ, ахӕм коллектив дзы ис. Айразмӕ Сунжӕйы скъолайы уыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис уым дӕр. Мах скъола ноджы хуыздӕр у. Лада фсон дын ницы бабӕрӕг кӕнай ныр та уыдоны. Зӕгъ-ма, скъолайы тыххӕй загътай, Алена, иу бинонты хуызӕн цӕрынц, фӕлӕ хъӕуы цӕрджытимӕ та дӕ ахастдзинӕдтӕ куыд? Дзӕбӕх мӕхӕдӕг дӕр хъӕуы схъомыл дӕн. Хъӕуккаг цард зоныс, нӕ? Хъӕуы схъомыл дӕн, елхотаг чызг дӕн. Куыд мӕхи хӕдзар, афтӕ особо знает кӕнын. Ницы уӕлдай диссаг дзы Ницы уӕлдай. Ага. Зӕгъ-ма, Алена, иугӕр хъӕуы схъомыл дӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕртӕккӕ мӕлӕдӕ бамбардзӕн цӕй кой кӕнын, уый. Стӕй ныр дӕр хъӕуы кусыс. Миййаг дӕм ахӕм хи хӕдзарад ацаразыны хъуыды нӕ уыди? Вӕййы Вӕййы? Вӕййы мӕм. Фӕлӕ ӕртӕккӕ зынаргъ у. Чи у зынаргъ? Хӕдзар. Нӕ, хӕдзарад ома, мӕнӕ кӕрчытӕ скӕнай, ӕмӕ афтӕ, ӕви дӕхӕдӕг уарзын. Ну, кӕрчытӕ уыйас нӕ, фӕлӕ цӕхӕрадоны куыст уарзын. Фӕлӕ Хи хӕдзар тӕккӕ тынг зынаргъ у. Мӕ мӕнӕ уыцы, зӕгъӕм, милуан кӕй раттынц, уымӕй нӕй уыцы бар, цӕмӕй дзы зӕххы К сожалению, ницы дзы уайы. Нӕ дзы уайы. Ницы дзы уайы. Ныртӕккӕ ахъуыды кӕнын хъӕуы ӕндӕр фарстыл, цӕмӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы ӕмвӕза, уыцы ӕхцаты бӕрц фӕфылдӕр кӕной. Фӕлӕ ма, зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй афтӕ фӕзӕгъынц, ахуыргӕнӕг, дам, ӕппындзух йӕ куысты ис. Уый раст у, нӕ? Уый раст у. Федтай ма, ӕппынӕдзух куысты куы ма хӕдзарадон куыст та кӕд кӕна. Ма цӕмӕн афтӕ хъуыды кӕныс, Ален, ӕппынӕдзух куысты, зӕгъгӕ? Зонгӕ йӕ кӕд кӕна. Бонӕй райсомӕй хъуамӕ ацӕуай, дӕ урочытӕ скӕнай, стӕй та уӕд иннӕ бонмӕ урочытӕм хъуамӕ бацӕттӕ кӕнай. Стӕй йӕ ма нӕ зон, тӕккӕ ма ахуыргӕнджытӕ тетрӕдтӕм ӕркӕсынц ӕмӕ фӕлварӕнтӕ фӕдӕттынц, уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллон кӕй хӕдзары ис, уый йӕ зоны, сывӕллӕттӕм тӕккӕ мӕнӕ боныг дневник кӕй хонынц, уый дӕр сӕм нал ис электрон хуызы, дам, ома вӕййынц бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. Ма нӕм дневниктӕ ис, фӕлӕ нӕм журналтӕ нал ис, электронный журнал ис. Дневник.ру. Но сывӕллӕттӕн сӕхимӕ боныгтӕ ис? Ис. Ӕз ма уыды нӕ къласы журнал абон дӕр хъуыды кӕнын, цы хуызӕн уыди, уый. Мӕнӕ афтӕ йӕ тихтӕ дӕр ма баихсыдысты. Ӕз мӕхицӕн дӕр скӕнын уыцы журнал, уӕддӕр Афтӕмӕй ӕнцондӕр. Уӕддӕр интернет куы кусы, куы нӕ кусы, куы оценкӕ сӕвӕрдзӕн ӕмӕ дын ӕй нӕ внести скӕндзӕнис. Фӕлӕ мӕхимӕ журнал вӕййы, мӕ сӕ иуыл дӕр уым ныффыссын, стӕй уӕд рӕстӕг куы вӕййы, та бацӕуын ӕмӕ та сӕ баппарын. Лада, ӕрдӕбон афтӕ загътам, зӕгъгӕ, милуан. Милуан. Кӕм свет ахуысдзӕни, кӕм цы. Уӕвгӕ мын ӕрӕджы дӕр цалдӕр хатты интернетимӕ бастдзинад уӕвгӕ дӕр нӕ уыдис. Ӕнӕмӕнг. Чысыл раздӕр афтӕ загътам, зӕгъгӕ, Милуан циу, ӕндӕр ницуал у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй Аленӕ иу чысыл ӕргом ныхасы къӕм нӕй, нӕ? Ӕмӕ мӕ дӕ бафӕрсын фӕнды. Ахӕм хъуыды дӕм никуы рцыди, мӕнӕ мыл цы сайд ӕрцыди, зӕгъгӕ, цӕмӕ? Никуы фӕфӕсмон кодтон. Снӕзӕн фыццаг бон куы бацыдтӕн, уымӕй фӕстӕмӕ нӕ йыл фӕфӕсмон кодтон. Мӕгӕр уыцы программӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ хъӕуы цал азы бакусай? 5 азы. 3 азы дзы уже бакуыстон. Мӕм афтӕ тагъд атахтысты. Мӕ дӕ фӕнды дарддӕр дӕр уым баззайын кусын? Фӕнды мӕ. Стӕй дзы баззайдзынӕн. Уыцы 2 азы фӕстӕ баззайдзынӕн. Милан нал райсдзынӕ, Алена. Ну что? Уӕддӕр дзы цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ скъола дӕр, коллектив дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр, уӕддӕр мӕ. Адӕймаг, дам, амондджын уыд вӕййы, йӕ куыст йӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа, дыккаг хатт ӕй ацы изӕр зӕгъын мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй ногӕй та чысыл раздӕр, зӕгъгӕ, куыд фӕзынц ныхӕстӕм, ӕз дӕр гӕппӕй лӕууын, афтӕ сдзырдтам, мӕнӕ тетрӕдты цы хуыйнынц, бӕрӕг кӕныны хабӕрттӕ цыдӕртӕ. Иу рӕстӕг хъуыды ма кӕнын, Уӕрӕсейы президент уыцы ныхӕсты дӕр загъта, зӕгъгӕ, ахуыргӕнӕджы суӕгъд кӕнын хъӕуы уыцы гӕххӕттын ӕппынӕдзух цыдӕр ракал-бакалӕй, уымӕн ӕмӕ, дам, ӕй йӕ комкоммӕ хӕстӕм уыцы гӕххӕттыты бынӕй вдӕлгӕ дӕр нал фӕкӕны. Махау дохтыртӕм дӕр. Дохтыртӕм дӕр. Рабон Алена дохтыр куы уыдаид, уӕд ныхӕстӕ кодтаиккам. Фӕлӕ Алена, ды та йын саргъ скӕнис. Цӕгӕйдӕр ахуыргӕнӕгӕн йӕ рӕстӕджы фылдӕр уыдӕттыл ацӕуы ӕви хуыздӕр Ацӕуы. Дзӕвгар рӕстӕгыл ацӕуы. Фыссыныл дзӕвгар рӕстӕг цӕуы. Ӕрмӕст тетрӕдтӕ проверкӕйыл нӕ, фӕлӕ ма бирӕ отчетностьтӕ вӕййы мӕ уыцы фыссӕнтыл. Ӕрдӕбон дӕ ныхас уымӕй райдыдтай, ома, дам, гуырысхо кодтон, ацӕуон, ма цӕуон, бӕлвырдӕй дӕ бон зӕгъын нӕ уыдис. Абоны цӕстӕй акӕсгӕйӕ, ныртӕккӕ гуырысхо чи кӕны, фӕлӕ мын ӕрдӕбон нӕ загътам, ма ӕртӕ азмӕ 72 ахуыргӕнӕджы хъуамӕ ацӕуой хъӕутӕм кусынмӕ, зӕгъгӕ, уый у нӕ пълан, нӕ? Цы сын зӕгъдзынӕ уыцы ахуыргӕнджытӕн, гуырысхо кӕной ӕви уӕддӕр сразы уой? Сразы уой. Зынӕй Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы зынӕй уӕддӕр кусӕм. Уӕддӕр дзы Кӕд ма уымӕ Лада мӕнмӕ гӕсгӕ уый зӕгъинаг у, кӕд ма дзы ӕнӕныфс ахуыргӕнджытӕ дӕр и. Кӕддӕр дӕхи хуызӕн. Куыд уый зоныс, ӕз мӕхӕдӕг ахӕм адӕймаг дӕн, мӕ искӕй рӕдыдтытыл нӕ ахуыр кӕнын. Мӕнӕ мӕхӕдӕг ацӕудзӕн, фендзынӕн ӕй, куы фӕрӕдион, уӕддӕр ӕй зондзынӕн, что раст нӕ уыдтӕн, нӕ фӕрӕдыдтӕн. Хъуамӕ сагойыл йӕхӕдӕг ныууа. Фӕлӕ уал афтӕ ӕмбаргӕ у, мӕ ныр дӕ рӕдыдтытӕ уыцы ӕнӕныфс ахуыргӕнджытӕн не схъӕр кӕндзынӕ? Нӕ, ӕз цӕмӕ гӕсгӕ зӕн, фӕлӕ куыд нӕ бамбарын кӕнон. Ома ис ахӕм фарстатӕ, сӕхи цӕмӕйдӕр бахъахъхъӕной? Наоборот, дзы хъахъхъӕнын нӕ хъӕуы. Тӕрсын дзы ницӕмӕй хъӕуы. Уадзмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад сӕхи куыд уа ӕрмӕстдӕр афтӕ, нӕ? Ӕмӕ ма нӕ рӕстӕг дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, Алена, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕнды бафӕрсын. Куы ацыдтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕхицӕн цавӕрдӕр нывтӕ кодтай, цавӕрдӕр ныфсытӕ ӕвӕрдтай, стӕй дӕм цыдӕр хъуыдытӕ уыди. Афтӕ уыдзӕн, кӕнӕ ӕндӕрхуызон уыдзӕн, кӕнӕ ма мын афтӕ дӕр уыдзӕн. Куы райдыдтай кусын, цы нӕ сӕххӕст, ахӕмӕй исты федтай кӕнӕ та иннӕрдӕм? Ӕнхъӕл цӕмӕн нӕ уыдтӕ уый? Ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, что афтӕ тынг дзы фӕцӕудзӕнис мӕ зӕрдӕмӕ. Уымӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Ну, Жан, коллективмӕ куы нӕ сед кӕной, мӕнӕ куыд фӕдзырдтат уӕхӕдӕг дӕр, куы мӕм ед кӕной, миллион райстай, ардӕм ӕрбацыдтӕ, мӕхимидӕг ед кодтон, фӕлӕ ӕвзӕрдӕр ӕнхъӕл уыдтӕн, фӕлӕ мӕн рауадис хуыздӕрыздӕм. Алена, уый афтӕргомӕй ма дзур, иннӕ хатт паддзахад милуан нал ратдзӕни, мӕ афтӕмӕй арвитдзысты кусынмӕ, зӕгъгӕ. Уӕддӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ уыцы ныхӕстимӕ. Исты ма зӕгъинаг уыдтӕ? Ницыуал зӕгъон, Жан, бузныг. Ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъы, ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Ерӕй нӕ зон, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕнхъӕл сты, рекламӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн ӕви нӕ. Фӕлӕ сын ӕй равдисӕм уӕддӕр. Стыр бузныг дын, Алена, абон нӕм кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй бантысӕд дын. Бузныг. Бузныг. Рекламӕйы рӕстӕг та. Иннӕ азы фыццӕгӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы нал уыдзӕн фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл дуканиты нӕмттӕ ӕмӕ ӕндӕр амонӕн нысантӕ фыссӕн. Ахӕм у Уӕрӕсейы президенты уынаффӕ. Ӕхсӕнадон бынӕтты ӕппӕт фыстытӕ дӕр хъуамӕ уой ӕрмӕстдӕр уырыссаг ӕвзагыл. Ног закъон афтӕ ӕмбаргӕ нӕу, ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл иунӕг фыст дӕр нал фендзыстӕм. Амынд дзы сты сӕрмагондӕй, уыцы бар кӕмӕн ис ӕмӕ дзы цы пайда, ӕмӕ дзы пайда кӕнын йӕ бон кӕмӕн уыдзӕн, уыдон. Чысыл не сты, фӕлӕ сын фиппаинаджы хуызӕн ӕмбарынгӕнӕн ныхӕстӕ уӕддӕр фысгӕ уыдзысты уырыссагау. Паддзахадон Думӕйы культурӕйы комитеты сӕрдар Ольга Казакова куыд зӕгъы, афтӕмӕй уагӕвӕрды нысан у паддзахадон уырыссаг ӕвзаджы фарс рахӕцын ӕмӕ йын йӕ бартӕ фӕфидардӕр кӕнын. Лада, никуы ахъуыды кодтаин, мӕ уырыссаг ӕвзаг фидар кӕнын бахъӕудзӕн, фӕлӕ кӕсыс, цытӕ цӕуы. Юра, уӕдӕ фыццӕгӕм мартъимӕ банхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ уӕд бӕрӕг уыдзӕн. Стӕй кӕд нӕ рӕдийын, уӕд нӕ йӕ рӕстӕджы нӕхи горӕты администраци дӕр рахаста уынаффӕ, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы уынгты фыстытӕ ӕмӕ амонӕн нысантӕ уой ӕрмӕстдӕр уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгтыл. Се уӕны кастысты, Путин ахӕм закъон бафысдзӕн, уый, ӕвӕццӕгӕн, рагӕй зыдтой. Лада, уӕны кӕсынӕн нӕ зонын, фӕлӕ ахӕм хъуыддӕгтӕм профессионалон цӕстӕй чи кӕсы, уыимӕ хуыздӕр уыдзӕн аныхас кӕнын. Нӕ уазӕг у ирон ӕвзаджы райрӕзты центры директор, филологон наукӕты кандидат Куыдзойты Анжела. Анжела, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Кӕй изӕр уый хорз. Истӕмӕй фӕрӕдыдыстӕм, нӕ цытӕ радзырдтам. Ӕппындӕр ницӕмӕй. Ага. Фӕлӕ уӕддӕр дӕу дӕр бафӕрсын мӕ фӕнды. Зӕгъ-ма, уырыссаг ӕвзагӕн афтӕ у фесӕфынӕй тас ӕмӕ йыл уыйас диссӕгтӕ кӕнын хъӕуы? Фесӕфынӕй тасӕн нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ хъахъхъӕнинаг у. Хъахъхъӕнинаг у ӕмӕ сыгъдӕггӕнинаг у йӕ сыгъдӕгдзинад, йӕ культурӕ хъахъхъӕнинаг у. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕй арӕзт ӕрцыди сӕрмагонд совет уырыссаг ӕвзаг хъахъхъӕнын ӕмӕ рӕзын кӕныны тыххӕй. Ӕмӕ йӕ уыцы советы сты тынг куырыхон ӕмӕ номдзыд адӕймӕгтӕ, арфуынӕг, дардхъуыдыгӕнӕг. Ӕцӕгӕйдӕр, цӕмӕндӕр махмӕ афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕн тас ницӕмӕй у, фӕлӕ йын уырдӕм тынг бирӕ гуылф кӕнынц ӕрбайсгӕ дзырдтӕ, ӕвзаринаг, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕй ӕрбайсгӕ дзырдтӕ. Уымӕй уӕлдай уӕхӕдӕг мӕнӕй хуыздӕр зонут телеуынынады райдайӕм уал телеуынынадӕй, нӕ? Терминологийӕ, нӕ? О, ӕрмӕст терминологийы кой нӕ кӕнын, фӕлӕ ма кӕсут, къуындӕгдӕр кӕны тележурналисттӕн дӕр, стӕй мыхуыры кусджытӕн дӕр, се ппӕтӕн дӕр сӕ дзырдуат къуындӕгдӕр кӕны, къаннӕгдӕр кӕны, кадавардӕр кӕны. Абарут ма, зӕгъӕм, мӕнӕ 20 дӕсмӕ 20 азы размӕ бакӕсут цавӕрфӕнды равдыстмӕ дӕр, ӕмӕ уым цавӕр дзырдтӕй пайда кодтой, куыд хъӕздыг уыди сӕ дзырдуат. Ныртӕккӕ та рӕстӕг ӕвӕццӕгӕн куыд тагъд кӕны, дугъон бӕхау размӕ куыд згъоры, афтӕ мах дӕр йӕ фӕдыл сӕпп кӕнӕм ӕмӕ кънопкӕтӕй архайӕм. О, бузныг зӕгъыны бӕсты дӕр цыдӕр смайлик афыссӕм, уӕлдайдӕр уый дӕр уыдон сты иууылдӕр ӕвзагӕн йе знӕгтӕ. О, ӕнкъарӕнтӕ ӕвдисӕг. Ӕмӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ дзырдтӕй нал ӕвдисӕм, фӕлӕ сӕ нывтӕй ӕвдисын райдыдтам. Ома, ма раздӕр азты мӕнӕн-иу мӕ хъус цыма исты кодта, афтӕ-иу фехъуыстон, позвонит, зӕгъгӕ, хорз. Ныр та последний бӕсты райдыдтам дзурын крайний раз, ви куыд фӕзӕгъӕм, ома. Цӕмӕн тӕрсгӕ дам кӕнӕм? Хуыцау дам ӕмӕ зӕгъӕд, фӕстаг дам ӕмӕ скӕнӕд. Уый уыст стыр рӕдыд. Ома ма Ахӕм рӕдыдтӕ бирӕ ныхасы рӕдыдтӕ тынг арӕх систы. Адӕм куы фӕдзурынц мӕнӕ филологон, журналистикӕйы факультет чи фӕцис, ӕмӕ ма йӕ парахат куы фӕкӕнынц эфиры дӕр, уӕд уый ӕцӕгӕйдӕр стыр рӕдыдыл Ӕз дӕр уый кой кӕнын, Лада, о, ӕцӕгӕйдӕр адӕм чингуытӕ уыйбӕрц нал кӕсынц, фылдӕр кӕсынц мӕнӕ социалон хуызӕгтӕ, стӕй кӕсынц ма телеуынынад мӕнӕ ӕмӕ цы хъусынц, фӕлхатт дӕр хуый кӕнынц, фӕзмгӕ дӕр хуый кӕнынц. Мэр абон фӕсарӕйнаг дзырдтӕй тӕрсӕм уырыссаг ӕвзагӕн ӕмӕ ма цӕмӕн афтӕ уарзы ӕвзаг фӕсарӕйнаг дзырдтӕ? Ӕвзаг сӕцӕгӕй бирӕ нӕ уарзы, фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ фӕсарӕйнаг дзырдтӕ дӕр дзӕгъӕлхуымӕтӕджы не рбацӕуынц. Сӕ фылдӕр бацӕуынц, мӕнӕ иурӕрдӕбон скодта терминты кой, терминты хуызӕн. Уымӕн ӕмӕ тынг ивынц технологитӕ. Технологитӕ фӕзынынц цавӕрдӕр ног предметтӕ, фӕзынынц цавӕрдӕр ног функцитӕ уыдонӕн, архӕйдтытӕ ӕмӕ сын предмет куы нӕ уа ӕвзаджы, уӕд ын ном дӕр нӕй. Нӕ? Уыцы предмет куы нӕ уа, уӕд цы архайы, уымӕн дӕр ном нӕй, йӕ архайдӕн дӕр ном нӕй, йӕ уындӕн дӕр, йӕ хуызӕн дӕр, йӕ цавӕрдӕр параметртӕн дӕр нӕмттӕ нӕй. Ӕмӕ уыдон та фӕхъӕуы ӕвиппайды сӕ пайда кӕнын фӕхъӕуы. Ӕмӕ сӕ уӕд ӕххӕстӕй райсынц, мӕнӕ кӕм фӕзындис, сӕ уыцы адӕммӕ цы взаг ӕвзаг ис, арӕхдӕр, арӕхдӕр та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, англисаг ӕвзаг. Фӕлӕ ма афтӕ ма кӕсут, кӕсат ӕмӕ мӕнӕ дзырд иу хатт мӕнӕ ӕрбакъахдзӕф кодта ӕвзагмӕ мӕ нал фесӕфти, зӕгъгӕ, нӕ, хъӕугӕ дзы чи фӕкӕны, уыдон ӕвзаг йӕхӕдӕг йӕхи дӕр фӕсыгъдӕг кӕны. Уыдон баззайынц, чи нал фӕхъӕуы, уыдон та аиуварс кӕнынц. О, цавӕр ма хъуыды кӕнут, иу рӕстӕг уыдысты пейджертӕ, нӕ, мӕнӕ чырыгон телефонтӕ. Ма сӕ исчи хъуыды кӕны? Кӕд ма цӕмӕн сымах фӕлтӕр хъуыды кӕнынц? Нӕ куысты иу хай уыдысты. Ма уыд, ракӕсут ма ма кӕстӕртӕ искӕй бафӕрсут, цы у, цы у, зӕгъгӕ. Пейджер у, фӕлӕ хӕрзӕрӕджы нӕ бахъуыди ам куысты мӕнӕ афтӕ здухгӕ телефон. Здухгӕ телефон. Ӕмӕ куы рбахастой, дам, мӕнӕ чидӕртӕ хӕрзӕрыгон нӕхи кусджытӕ, зӕгъгӕ, дам, сиу, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дам дзы куыд архайгӕ у, нӕ? Цы хуызы дам дзы бадзурӕн ис? О, фӕлӕ, Анжела, уӕддӕр цӕсты афтӕ тынг цӕмӕ фӕахады, уӕддӕр фӕсарӕйнаг дзырд. Мӕнӕ уынгты фӕцӕуыс, ӕмӕ кӕмдӕр цыдӕр диссаджы ном ауыдта адӕймагмӕ, ардӕм мын нӕ бацӕугӕ нӕй, зӕгъгӕ, хай цыдӕр уыдзӕн. Куы нӕ йӕм барай, куы нӕ йӕм барай, цы уый, уӕд ӕм диссаг кӕсы. Уый иу, иннӕ та мӕнӕ ис замманай хорз ирон ӕмбисонд хион цӕсты нӕ хады, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын хион ном куы радтай, уӕд ӕй ай бамбӕрстон ӕмӕ айтагъддӕр ӕй ахъуыды кӕндзынӕ, ӕмӕ кӕнӕ хъӕуы, кӕнӕ мӕ нӕ хъӕуы. А, ай та цымӕ цы у, цомахинӕ цымыдисмӕ кӕны. Сайынтӕ сты. Мадам куыд кӕсы, йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ Уӕрӕсейы президенты, президенты закъон, уый уынаффӕ, растдӕр зӕгъгӕ, уый йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд уый цас хъомысджын, цас мидисджын, цас ахадгӕ рауайдзӕни уыцы хъуыддӕгтӕй. Уырыссаг ӕвзагӕн уал. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз хъуыддаг у, уый хорз къахдзӕф у. Уый ӕнӕмӕнгхъӕугӕ ӕнӕхъӕугӕ хъуыддаг у. Ӕцӕгӕйдӕр уый фӕахъаз уыдзӕнис ӕвзаджы сыгъдӕгдзинадӕн, йӕ культурӕ бахъахъхъӕнынӕн. Ладо, цыдӕр фӕрсинаг уыдтӕ. Ӕз та мӕнӕ ирон ӕвзаджы хъысмӕтыл хъуыды кӕнын, уый тыххӕй мӕ ныртӕккӕ ма бахъуыдис закъон дӕр сфидар кӕнын ирон ӕвзагы фӕдыл, уый тыххӕй мыггӕгтӕ дӕр фыссынц. Уыцы закъон та нын цы ратдзӕнис? Уыцы закъон Ома бирӕтӕй не мбарынц. Цӕмӕн хъӕуы уый, нӕ? Кӕсут ма, бирӕтӕ сагӕй дӕр афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, Германы уый цӕмӕн хъӕуы, мӕнӕ нӕ Конституцийы фыст нӕй, зӕгъгӕ, фынддӕсӕм уацы уым фыст ис, зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстон Аланийы паддзахадон ӕвзӕгтӕ сты уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕвзаг. Уӕд та ма нӕ ӕвзӕгты тыххӕй закъон цӕмӕн хъӕуы? Ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Конституци дӕр фыст у, уырыссаг ӕвзаг паддзахадон ӕвзаг кӕй у, фӕлӕ ма нӕм ис сӕрмагонд закъон паддзахадон ӕвзаджы тыххӕй, уырыссаг ӕвзаджы тыххӕй кӕм архайы, куыд архайы, цӕйбӕрц архайы, се уыдӕттӕ. Уӕдӕ ӕнӕмӕнг мах дӕр хъӕуы ахӕм закъон, ӕрмӕст ирон ӕвзаджы тыххӕй нӕ уыдзӕнис, уый уыдзӕнис паддзахадон ӕвзӕгты тыххӕй. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕвзаг цавӕр бӕрцуаты, цавӕр бӕрцы, кӕм, куыд ӕмӕ цы хуызы архайынц, йӕ уыдӕттӕ уыцы закъоны хъуамӕ фыст уой. Ӕмӕ уый афтӕ ма кӕсӕд, мӕнӕ кӕйдӕрты бафӕндыдис ӕмӕ та йӕ ног сног кодтой, зӕгъгӕ, ну, зонут ӕй, уе ппӕт дӕр ныр, зӕгъӕм, 1920 азы бӕрц ууыл ныхас цӕуы. Ныр кӕд радион уӕд ӕртыккаг редакцийы цӕттӕгонд у, ныртӕккӕ та кусын райдайдзысты цыппӕрӕм редакцийыл ӕмӕ йӕ нӕма райста нӕ парламент, нӕма йӕ ныффидар кодта, фӕлӕ йӕ ныр фидар кӕнын хъӕудзӕнис. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ Уӕрӕсейы цӕттӕ кӕнынц ног закъон, йӕ проектыл уал иу хатт ныхасгонд ӕрцыди, мӕ фӕстӕмӕ аздӕхтой бакусын ма йыл хъӕуы закон о языках народов Российской Федерации, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыимӕ хъуамӕ ӕнгом баст уой ӕппӕт регионты закъонтӕ дӕр. Уӕвгӕ, Анжела, куыд дӕм кӕсы, ирон ӕвзаг цас фаг кӕны, цӕмӕй мӕнӕ ӕрбайсгӕ дзырдтӕ баивӕм? Ныронг цы уынӕм, уыдон? Ирон ӕвзаг тынг дзӕбӕх фаг кӕны ӕрбайсгӕ дзырдтӕ кӕцытӕ? Уырты дуканитыл, проспекты дуканитыл уыцы бахатыр кӕнут, ӕз скъолайы немыцаг ӕвзаг ахуыр кодтон. Уыдон та сӕ фылдӕр англисаг ӕвзагыл сты. Сӕ фылдӕр кӕнӕ се ппӕт дӕр англисаг ӕвзагыл фыст сты. Ӕмӕ дзы цыдӕртӕ ӕмбарын, цыдӕртӕ та дзы не мбарынц сты. Уый бахатыр кӕнут, мӕ кӕм рӕдыдимӕ фыст у, кӕм ӕнрӕдӕй фыст у, мӕ уый цӕмӕн бахъуыдис ӕвзагӕн йӕхи мидӕг дзырд куы уа, уӕд искӕй дзырдӕй цӕмӕн пайда кӕныс? Ацы равдыстмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ ссардтон иу цымыдисаг информаци, растдӕр зӕгъгӕйӕ та 12 азы размӕ уыдис уый, Юра, 2013 азы нӕ горӕты Сабырдзинады проспекты сарӕзтой акци «Ирон тезгъо», зӕгъгӕ. Уынджы чи уыд, уый цыма уырыссаг ирон дзырдуатыл сыфтыл цыд, афтӕ йӕм каст. Лада, дзӕбӕхтӕ нӕма ӕмбарын, цы зӕгъинаг дӕ уый? Зӕгъӕм, бӕласыл амонӕн нысан ӕмӕ йыл фыст бӕлас, бандоныл бандол. Брондоныл брондон, суанг ма чидӕр куыдзыл дӕр ахӕм нысан ӕрцауыгъта. Ома чидӕр йӕ цыппаркъахон хӕларимӕ тезгъо кӕнынмӕ рацыд ӕмӕ йыл ныффыста куыдз, зӕгъгӕ. Куыдз нӕ? Ермахимӕ дӕр диссаг кӕсы уыцы акцийы тыххӕй ныронг куыннӕ фехъуыстон, Юра. Раст зӕгъгӕйӕ, куы йӕ сфӕлхат кӕниккой, ӕвзӕр нӕ уаид, йӕ мидис хорз у. Афтӕмӕй ирон дзырдтыл ирон адӕймаг тагъддӕр фӕцалх уыдзӕн. Стӕй канд ирон адӕймаг нӕ, Юра, фӕлӕ ма нӕ уазджытӕ дӕр, туристтӕ дӕр иу цалдӕр дзырды уӕддӕр бахъуыды кӕниккой. Цӕй, абоны рӕстӕджытӕм ӕмӕ абоны темӕмӕ раздӕхӕм, нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ сцымыдис, цымӕ цас хорз ӕмбарынц Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ, уынгты цы фӕсарӕйнаг фыстытӕ фенынц, уыдон. Йемӕ сӕ бафарста, цы йын загътой, уымӕ бакӕсӕм ӕмӕ байхъусӕм. Sale цы нысан кӕны? Аргъ. Уӕй кӕнын. Уӕй кӕнын. Исты уӕй кӕнын. Уӕй кӕнын. Уӕй кӕнын. Скидка. Ага, нӕй зон, иронау куыд уыдзӕн. Иронау, ирон ӕвзаджы ахӕм ныхӕстӕ нӕй, скидка, зӕгъгӕ. Сей уӕй кӕнын. Sale, продажа. Зӕгъӕм, исты уӕй кӕнын. Ауӕй кӕнын. Нӕ хъуыды кӕнын. Продавать. Иронау та уӕй кӕнын. Ӕз ӕй куыд лӕдӕрун, уотӕ sale у ӕй есте уӕйӕ кӕнун. Уӕй кӕнын. Beauty та уӕдӕ цы нысан кӕны? Рӕсугъддзинад. Рӕсугъд. Хихорн или рӕсугъддзинад? Аргъ. Рӕсугъд кӕд? Рӕсугъддзинад. Рӕсугъд. Рӕсугъддзинад. Я низко город фӕсӕлыс машинӕ стоныс, ма шай рӕсугъд у. Или шай beauty у. Рӕсугъддзинад. Beauty. Красота. Раш... Рӕсугъд. Красота. Иронау та рӕсугъддзинад. Beauty ба рӕсугъддзинад исчи. Красота, что-то такое рӕсугъд. Price та цы нысан кӕны? Аргъ. Аргъ. Аргъ кӕны. Хца истӕмӕн аргъ скӕн. Рӕсугъд. Аргъ. Прайс, получается, аргъ. Прайс, цена. Аргъ. Прайс, цена, аргъ. Уый нӕ зонын. Аргъ, аргъ. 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 Цӕй цы зӕгъдзынӕ, Анжела? Цы зӕгъдзынӕн, уый зӕгъын. Мӕнӕ уын кастӕн кӕй фарстой, уыдонӕн сӕ кармӕ. Ӕмӕ ацы фӕсивӕд ацахуыр сты, ацахуыр сты, зонынц нӕ зӕгъдзынӕн, ӕвзаг зонынц, ӕвзӕгтӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ зонынц, уый нӕ уый нӕ зонын. Уыдонӕн аргъгӕнӕг нӕ дӕн. Фӕлӕ уыдонмӕ ацы дзырдтыл ацахуыр сты ӕмӕ сӕ зонынц. Фӕлӕ ма мӕнӕ иумӕ карын уӕддӕр бафӕрсут, цӕгӕй ӕмбары сӕ? Цы сты уый? Дӕхӕдӕг та куыд арӕх нӕ бамбарыс, зӕгъӕм, кӕцыдӕр уӕйгӕнӕг йӕ дуканийы хицау Тынг арӕх. Тынг арӕх. Цы ном сӕвӕрдтай нӕ бамбар? Кӕсын йӕ номмӕ, ӕмӕ дзы цыма мидӕгӕй цы и, цы уагдон у, цы гӕнӕг у, цы у. Афтӕмӕй цыма нын нӕ бартӕ дӕр халынц, ома куыддӕр нӕ къуылымпы кӕнынц. Бартӕ дӕр халынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмӕн сӕ сӕры зонд зыгъуыммӕ дӕр кӕнынц. Ир бахатыр кӕнут фӕстӕмӕ раздӕхон мын ӕрдӕбон Юра цы фарст радта, уымӕ, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг цӕй, цӕй, цӕй фаг суыдзӕнис, зӕгъгӕ, хӕрз ӕрӕджы ӕзнон ӕнхъӕлдӕн ныхас кодтам Айларты Измаилы дзырдуатыл, Айларты Измаилы тексты хъӕздыгдзинадыл. Ма афтӕ чи фӕзӕгъы ирон ӕвзаг мӕгуыр у, зӕгъгӕ, уыдонмӕ йын йӕ иу чиныг уӕддӕр райсӕнт, ме бакӕсӕнт, мӕ цӕст фендзынӕн ӕмӕ уый фӕстӕ ныхас кӕндзыстӕм, кӕд дзырдтӕн сӕ ӕртыккаг хай бамбарой, уӕд хорз. Уыйбӕрц хъӕздыг у, уыйбӕрц рӕсугъд у, уыйбӕрц аив у, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ хьом Айларты Измаил цы дзырдтӕ зыдта ӕмӕ сӕ кӕрӕдзиуыл куыд бӕттын зыдта, куыд арӕхстис, афтӕмӕй цавӕрфӕнды хъуыды дӕр бамбарын кӕнӕн ис. Стӕй Сиукъаты Никъала астрономийӕ ахуыргӕнӕн чиныг чи ныффыста, Ӕмӕ куы бакуымдта ирон ӕвзаг уымӕн, уӕд ацы дуканитӕ ӕмӕ кафетӕ ӕмӕ ӕндӕр цыдӕртӕн нӕмттӕ. раттыны, схоныны фаг нал у. Афтӕ цыма нӕхӕдӕг нӕхиуыл не рвӕссӕм. О, о, мӕнӕ зӕгъын, хион цӕсты нӕ О, Анжела, ды дӕ куысты фӕдыл дӕр гӕнӕн ис, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр бирӕ рӕтты уыдтӕ, зӕгъӕм, ӕндӕр цавӕрдӕр горӕтты. Уыдонмӕ та дӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцыди? Мӕнӕ абон цӕй кой кӕнӕм уыцы хъуыддагӕй. Не рвӕссынц уыдон дӕр сӕхиуыл? Тынг кӕм бахӕлӕг кодтон, уый зӕгъдзынӕн, уый уыди фаронты тыр Хъазаны. Хъазаны. Цыдӕриддӕр дзы фыстытӕ федтон, уыдон уыдысты иууылдӕр дыууӕ ӕвзагыл. Уырыссагау, тӕтӕйрагау, уырыссагау, тӕтӕйрагау. Уынгтӕ се ппӕт дӕр, се ппӕт дӕр нӕмттӕ. Уыимӕ уынгты хӕдзӕртты номыртӕ уыдысты уыцы иухуызон, уыцы ӕмиас. Алыхуызӕттӕ нӕ уыдысты. Стӕй дзы нӕ федтон, мӕнӕ махмӕ уӕйгӕнӕн центртӕ куы сӕм бакӕсай, уӕд ӕй нӕ базондзынӕ, ай агъуыст у ӕви гӕххӕттын къопп у ӕмӕ йыл цыдӕр эдтӕ нывтӕ баныхӕстой, фӕлӕ цы у, уый бӕрӕг нӕ. Иунӕг ахӕм дӕр дзы нӕ федтон. Тынг аив, тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ, тынг хиуылхӕцгӕ. Ер, Анжела, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыдтӕм кӕсы, ныр англисаг ном чи хӕссы, уыцы дуканитӕ уой, нысантӕ уой, ног закъонмӕ гӕсгӕ куы ивой, уӕд сӕ дӕумӕ гӕсгӕ уырыссаг ӕвзагмӕ раивдзысты ӕви ирон? Кӕс-ма йӕм ацы Уый риторикон фарст радтай. Англисаг ном кӕмӕн ис, уый иронмӕ раива, уый мӕ зынтӕй уырны, фӕлӕ хӕрзам сӕдӕйӕ иу дыууӕ ӕртӕ кӕй раивдзӕнис, уый, уый мӕ уырны. Уыдзӕнис афтӕ дӕр. Стӕй ма иу мӕн ӕрдӕбон афтӕ кӕй загътай, проспекты мын ахӕм акци уыдис, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ сног кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, Юра. Зӕгъдзынӕн уын иу хорз хабар. Нӕ центры, ирон ӕвзаджы рӕзты центры кусӕг Бытемыраты Таймураз ӕрӕджы скодта иу ӕви дыууӕ, ӕнхъӕлдӕн, экскурситӕ проспектыл иронау. Уыдон кӕнын хъӕуы иронау дӕр ӕмӕ дыгуронау дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй мӕ зӕгъын куыд уыдис, мӕ дам, ӕм тынг цымыдисӕй кастысты ӕмӕ хъуыстой. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ма куыд уый зоныс, Юра, уый иу хъуыддаг, фӕлӕ мӕнӕ искуы куы вӕййӕм, зӕгъӕм, уӕд бабӕрӕг кӕнӕм музейтӕ, нӕ, ӕмӕ не мбарӕм. Уӕд тӕлмацгӕнӕг хъусты нӕ фӕдзуры ӕмӕ йын нӕ фембарын кӕны, цӕуылнӕ ис махмӕ афтӕ скӕнӕн. Бытемыраты Таймураз нӕ дзуры иронау, ӕмӕ йын тӕлмац кӕнӕнт йӕхи взагмӕ. Иуӕй ирон ӕвзаг дӕр хъусдзӕнис. Ага, мӕнӕ хъусдзӕнис, уӕд нӕ хъусдзӕни, нӕ, нӕ, а, уый синхронон тӕлмацы кой кӕныс, нӕ, уӕд иронмӕ нӕ хъусдзӕнис. Иронмӕ хъусдзӕнис, иронау чи зоны, уый, кӕнӕ та иронау гӕзӕмӕ чи зоны, уый, цӕмӕй хуыздӕр базона, уый тыххӕй ӕмӕ уый пайда у. Дыууӕ взагыл, ӕртӕ взагыл, уыдонимӕ ирон ӕвзагыл дӕр куыд уа? Ӕмбарынгӕнӕн Музейтӕ ӕмӕ ӕндӕрты кой кӕныс. Мӕнмӕ гӕсгӕ Ирманы цы закъоны кой кӕнӕм, уым ахӕм хабӕрттӕ дӕр фыст уыдзысты, бӕлвырдгонд уыдзысты. Анжела, нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд мӕхимӕ рафыстон режиссер Никита Михалковы ныхӕстӕ. Мӕ афтӕ загъта, ӕвзаг, дам, у адӕмыхатты сӕрыстырдзинад ӕмӕ тыхы нысан. Цас сӕрыстыр ӕмӕ тыхджын дӕм кӕсӕм абоны дуджы? Нӕхи адӕмӕй зӕгъын. Ага, сӕрыстыр? Ӕргомӕй. Сӕрыстыр ӕмӕ хъал уыдон хицӕн миниуджытӕ сты, нӕ? Кӕс-ма, фембӕрста. Уый ма Хетӕгкаты Къоста загъта, хъӕстӕ хъуыды кӕныс? Дӕ фыдӕлтӕ бузныг, дӕхӕдӕг цы дӕ фыдӕлтӕ рухсаг, дӕхӕдӕг цы дӕ, зӕгъгӕ. О, мах дӕр нӕ риу хойӕм, мӕ фыдӕлтӕ афтӕ, нӕ фыдӕлтӕ афтӕ, фӕлӕ афтӕ-иу арӕхдӕр айдӕнмӕ куы бакӕсиккам, ӕмӕ нӕхӕдӕг цы стӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ уӕд сӕр бӕрзонд дарын хъӕудзӕнис ӕви уонтӕхъилӕй цӕуын хъӕудзӕни, уый ӕвӕццӕгӕн разындзӕнис, разындзӕнис. О. Фӕлӕ бынтон цауд не стӕм, дзыхъхъылӕуд не стӕм. Хорз адӕм стӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй. Цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи ӕхсӕн ӕгӕр ма пайда кӕной ӕрбайсгӕ ныхӕстӕй, уый тыххӕй та цы кӕнын хъӕуы? Уый тыххӕй та кӕнын хъӕуы уый, цӕмӕй арӕхдӕр хъусой ӕцӕг сӕхи мадӕлон ӕвзаг. Ерыздӕбон ма ууыл хъуыды кодтон. Кастӕн уымӕн мах телеуынады цавӕрдӕр сюжетмӕ мӕ хъуыды кодтон. Иу хъуыддагыл тынг ахсджиаг нӕ хъӕуынц мах ирон аудиочингуытӕ. Уымӕн ӕмӕ адӕм къаддӕр кӕсын райдыдтой. Чи зоны сын рӕстӕг дӕр уыйас нал ис, нӕ зонын, цӕимӕ баст у, уый, фӕлӕ мыхуыргонд чингуытӕ къаддӕр кӕсынц, ууыл ныхас дӕр нӕй. Фӕлӕ мӕнӕ уынджы чидӕр фӕцӕуы, кӕнӕ транспорты бады, кӕдӕмдӕр цӕуы, нӕ, уӕд ма кодта уыцы хъусылдарӕны аппарат ӕмӕ хъусы чингуытӕм, ирон чингуытӕм. О, уый тынг Мӕскуыйы тынг арӕх хъӕуы. О! Кӕсынмӕ метромӕ бахизынмӕ дзы адӕм ӕмызмӕлд кӕнынц, мӕ уыцы рӕтты дӕ къухы чиныг дарай нӕ дардзынӕ. Телефонӕй Мӕ ныртӕккӕ дӕр тынг тынг арӕх пайда Мӕнӕ кӕнынц. хӕдзары чи бады сывӕллӕттимӕ, уыдонӕй дӕр бирӕты зонын, хъусыл бакӕнынц ӕмӕ Ӕмӕ хӕдзары куыстытӕ хъусынц. дӕр кӕнынц, Фӕлӕ фылдӕр чиныгмӕ дӕр. кусынц уырыссаг чингуытӕм. О, цы взаг зонынц, уый кӕнӕ та цы взагыл ис аудиочингуытӕ, Мӕнӕ уыдон. уӕвгӕ ис. Ис, ис, мӕнӕ Гӕбӕраты Ӕхсарбекӕй скодта ирон чиныг, зӕгъгӕ, уым ис Нарты кадджытӕ, стӕй ма дзы ноджыдӕр иу цалдӕр чиныджы ис, фӕлӕ уый парахат кӕнын хъӕуы. Уӕд абон нал райсом уыцы темӕйыл аныхас кӕнын хъӕуы мӕстон ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн бацархайын хъӕуы заманайы темӕ уый. Нӕ эфир та нӕ эфир та фӕуындӕр зон, уымӕн мӕ та рӕстӕг фӕтӕхы, фӕлӕ уӕддӕр ма мӕ фӕнды. Диссаджы уазджытӕ ноджыдӕр. О, фӕлӕ ма уӕддӕр кӕронбӕттӕны фарст раттын фӕнды дӕумӕ, Анжела, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ирон ӕвзагыл уынджы фыстытӕ бирӕ кӕд фендзыстӕм? Мӕ зӕрдӕ дары, мӕнӕ ацы закъон ист куы рцӕуа, гъеуӕд сӕ фендзыстӕм. Уыцы закъоны кӕд фыст ӕрцӕуа, кӕнӕ та куыст куы рцӕуа, ӕнӕмӕнг фыссын сӕ хъӕудзӕнис иронау дӕр ӕмӕ уырыссагау дӕр, зӕгъгӕ, гъеуӕд закъонӕн ӕнӕххӕстгӕнгӕ куы нӕуал уа, уӕд сӕ уӕддӕр кӕд фениккам. Ныр дӕр нӕ ницы хъыгдары. Уӕвгӕ ацы закъон рацыдис Аланты ныхасы иуӕндӕсӕм съезд куы уыдис, уӕд, ӕмӕ йыл ныронг кусынц ӕмӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Царды кӕй рацӕудзӕн. Мӕ зарӕджы ныхас мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди, эх, кӕд уыдзӕн уыцы рӕстӕг. Уыдзӕнис. Мӕнӕ цӕстӕй йӕ фендзыстӕм. Анжелайы хуызӕн адӕмыл кусы тагъд рӕстӕджы. Стӕй зарджыты кой хуымӕтӕджы не скодтам. Анжела, дӕуӕн зӕгъӕм, стыр бузныг, тынг цымыдисӕй та дӕм байхъуыстам абон дӕр. Бузныг сымахӕн. Ӕмӕ уын бантысӕд. Бузныг иумӕйагӕй, Не ппӕт дӕр уыцы хорз ӕвдисӕнтӕ куыд фенӕм, уый. Хуыцау зӕгъӕд. Ӕмӕ нӕ хорз хъуыддӕгтӕн та ам радзурдзыстӕм. Зарӕджы кой та хуымӕтӕджы не скодтам. Дарддӕр нӕ эфир нын дарддӕр ахӕццӕ кӕндзӕн аивады темӕ. Цавӕр уый та базондзыстут рекламӕйы фӕстӕ. Ӕвзаджы хъысмӕтыл ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕныны мадзӕлттыл аныхӕстӕ кодтам ӕмӕ йын йӕ фарн ӕхсӕнадмӕ чи хӕссы, уыдонӕй иу у театр. Ирыстон аивады ацы хуызӕй цауд никуы уыд. Суанг нӕ республикӕйы театры равзӕрды рӕстӕджытӕй куы райдайай, уӕддӕр. Цӕгат Ирыстон паддзахадон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультет схонӕн ис актерты куырдадз. Ам бахсиды фӕсивӕды курдиат ӕмӕ сӕ рауайы дӕсны актертӕ. Фӕлӕ Лада уый нырма сбӕрӕг кӕнын фӕхъӕуы. Ӕндӕр дипломон куыст цы Хуыцау ӕрхъуыды кодта. Раст зӕгъыс, Юра. Куыд дӕм ахӕмӕ уӕдӕ факультеты актерон хайады авд студентӕн сӕ фӕлварӕн ӕрхӕццӕ, бацӕттӕ кодтой дыууӕ спектаклы Пушкины «Цыганы» ӕмӕ Хъайтаты Сергейы «Нарт Сосланы» бындурыл. Цӕмӕй хицӕн кодтой 2025 азы рауагъдонты дипломон куыстытӕ, уыцы фарстӕн ратдзыстӕм ратдзӕн дзуапп студентты разамонӕг Уӕрӕсейы национ театралон преми «Сыгъзӕрин маскӕйы» лауреат паддзахадон университеты театралон аивады кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, нӕ республикӕйы адӕмон артист Ӕлбегты Алан. Де зӕр хорз ӕмӕ ма дӕ хорзӕхӕй радзур дипломон куыстытӕй знон цавӕр ӕнкъарӕнтӕ райстай? Чи зоны ма сӕ абон дӕр не суагътай уыцы ӕнкъарӕнтӕ? Нӕма суагътой. Изӕр хорз, Юра, мӕнмӕ гӕсгӕ раст загъта артистӕн йӕ хабар афтӕ у, ӕмӕ диплом куы райсы, ӕцӕг ахуыр уӕд райдайы. Театрмӕ куы бакъахдзӕф кӕны, уӕд ир ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ диплом райсынц ӕмӕ сын зӕгъӕм вӕййы мӕ специалист вӕййы. Артистӕн йӕ хъысмӕт афтӕ нӕу. Дипломы фӕстӕ йӕ сӕйраг куыст йӕхиуыл райдайы театры ӕнӕхъӕн царды мидӕг. Цалынмӕ театры куса, уӕдмӕ. Ома ды дӕр ныр дӕр ма ахуыр кӕныс афтӕ? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Артист цы бон... фӕрстытӕ мын. Сӕ иу хъуыды кӕнӕм. Цы бон ӕрлӕууа йӕ ахуыры, уыцы бон мӕмӕ гӕсгӕ йӕ рӕзт ӕрлӕудзӕнис. Ӕмӕ сӕ сӕйрагдӕр уыцы миниуӕгмӕ бакӕнын хъӕуы уыцы фӕсивӕды, цӕмӕй сӕ ахуыры рӕстӕг макуы ӕрлӕууа. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый алы дӕсныйады дӕр у. Афтӕ мах, зӕгъӕм, йӕ рӕстӕджы журналистикӕйы цы ахуырад райстам, ууыл куы рлӕууыдаиккам, уӕд абон дӕр уыцы формат кӕй хонынц, ууыл куыстаиккам, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сымах телевизормӕ кӕсджытӕ раст хатдзӕг нын скӕндзыстут, мӕнмӕ гӕсгӕ мах дӕр рӕзӕм. Афтӕ у, уымӕн ӕмӕ театр дӕр, стӕй телеуынад дӕр бонӕй-бонмӕ ивгӕ кӕны. Мӕ уыцы ивддзинӕдтӕ царды рӕзтимӕ куы нӕ исай, уӕд фӕстейы баззайдзынӕ. Алан, цӕмӕй йӕ чи нӕм кӕсы телевизормӕ, уыдонӕй ӕмбарой, куыд вӕййы уыцы хӕс, куыд сыххӕст кӕнут дипломон куыст равдисын, цӕмӕй райдайут, куыд фӕкусут, цӕуыл ахицӕн вӕййы? Цыбырӕй ма нын ӕй бамбарын кӕн. Уый фыст нӕ вӕййы. Уый фыст нӕ вӕййы, уый мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг курсӕй райдайы, цы фӕсивӕд ӕрбацӕуы, уыдоны миддуне куы бамбарай, куы райхалай, цы курдиат сӕм ис ӕмӕ сӕм цы авналӕнтӕ ис, уӕд кӕсыс алы студентмӕ дӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕвзарыс пьесӕ. Фыццаджы педагогон отрывоктӕ, скъуыддзӕгтӕ, сӕхӕдӕг цы скъуыддзӕгтӕ февӕрынц, уыдон дӕр, этюдтӕ, уый фӕстӕ преддипломон спектакль. Мӕ сӕм лӕмбынӕг кӕсыс, алчидӕр, алы студент дӕр амплуамӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы цы миддунейы, уый куыд хуыздӕр райхалай ӕмӕ куыд хуыздӕр раргом кӕнай, уымӕ гӕсгӕ февзарӕм ӕрмӕг дипломон куыстӕн. Лада, Алан, мӕ гӕсгӕ дзуаппытӕ йӕхицӕн къӕппӕджытӕ вӕры мӕ уал мӕнӕ фыццаг къӕппӕг. Алан, иу актер йӕ интервьюйы афтӕ загъта, чи уыд, уый нӕ зӕгъдзынӕн, нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ ӕцӕг дӕсны, дам, уый у, ӕмӕ йӕ бон йӕхицӕй алидзын куы уа. Зӕгъ-ма, дӕ студенттӕ цас дард алыгъдысты сӕ дипломон куысты? Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ студенттӕ нырма нӕма ӕмбарынц, Лидзын сӕ хъӕуы. Лидзын сӕ хъӕуы. Уый махӕн нӕ хӕс уыдис, цӕмӕй цӕмӕй сын сӕхи миддуне райхалӕм, сӕхи цӕстӕнгас аивадмӕ, театрмӕ, цардмӕ, цӕмӕй сӕ ма скӕнӕм ноджыдӕр ма иу Уататы Бимболат, йе та Саламты Къола, фӕлӕ абон цы фӕсивӕд ӕрбацӕуы, уыдонӕй алчидӕр йӕ ныхас куыд зӕгъа театралон аивады, афтӕ. Йӕхи ном куыд самайа. Йӕхи ном куыд самайа, афтӕ, ӕнӕмӕнг. Раст. Афтӕ дзӕбӕх дзуры, ӕмӕ ӕз дзурын нал уӕндын. Цӕй, кӕд мӕ уадзыс, уӕд ма ӕз дарддӕр аныхӕстӕ кӕнон, нӕ? Зӕгъ-ма, Алан, ӕрдӕбон чысыл раздӕр амплуайы кой скодтай, ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн куыд сӕ ахуыргӕнӕгӕн, куыд фӕлтӕрдджын актерӕн, афтӕ дӕ хӕс у уый фенкъарын сӕ фыццаг курсӕй фӕстӕмӕ, чи сӕ ӕмӕ кӕцырдӕм здӕхт у, зӕгъгӕ. Мӕнӕ сӕ фӕстаг курсы онг куы бахӕццӕ кодтай, истӕмӕй фӕрӕдыдтӕ, зӕгъӕм, фыццаг курсы куыд ахъуыды кодтай, уыцы хъуыдыты фӕстӕ? Рӕдигӕ дӕр куыд нӕ кӕнӕм, ӕнӕ рӕдыдтытӕй. Цы нхъӕлудтӕ, ома сӕ амплуа мӕн амын уый уыдзӕн, уымӕн та ӕндӕрхуызон, мӕн афтӕ. Уый арӕх вӕййы, арӕх вӕййы. Фыццаг фӕлварӕнты куы ӕрбацӕуынц, мӕнӕ факультетмӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ, уӕддӕр кӕсыс чызгмӕ, йӕ лӕппумӕ мӕ ӕнхъӕлыс, ницы дзы рауайдзӕн. Фӕлӕ ахуыры рӕстӕг афтӕ райхӕлы йӕ курдиатмӕ дис кӕныс, фӕрӕдыдтӕн мӕхӕдӕг. Вӕййы ӕндӕрхуызон дӕр, йӕхи фӕлварӕнты тынг диссагӕй равдисы, стӕй уӕд ахуыры рӕстӕг дӕлӕмӕ-дӕлӕмӕ ӕрцӕуы. Мӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕгӕй аразгӕ у бирӕ, цӕмӕй йӕхимидӕг ма бамбӕхса, фӕлӕ йӕ райхал. Курдиат арӕх тынг арф ӕмбӕхст вӕййы. Алан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, эр сымахмӕ мӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ архайут, цӕмӕй дипломон куыстытӕ цӕмӕйдӕр хицӕн кӕной. Ацы аз уӕ дипломон куыстытӕ цӕмӕй хицӕн кодтой? Ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн, цӕмӕй хицӕн кодтой ацы историйы. Декорацитӕ дзы нӕ уыдис? Нӕ уыдис. Фӕлӕ уымӕй нӕ хицӕн кодтой. Афтӕ ма уыдис раздӕр дӕр нӕ? Ацы истори райдыдта цыппар азы размӕ. Цыппар азы размӕ Мӕскуы аивӕдты факультетмӕ театралон хайадӕн бюджетон бынӕттӕ нал лӕвӕрдтой дыууӕ азы. Ӕмӕ университеты ректор Огъуаты Алан, стӕй абоны проректор Кокайты Алан бахатыдысты Хӕдарцаты Махарбегмӕ, уый у университеты профессор, олимпаг хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпион, меценат. Ӕмӕ йӕ хъуыды уыди афтӕ, ӕз баххуыс кӕндзынӕн ӕрмӕст национ театрӕн. Ирон ӕвзаг хорз чи зоны ӕмӕ ирон ӕвзаджы хъысмӕтыл чи хъуыды кӕны, ахӕм фӕсивӕдӕн. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг ын. Фыццаг аз зын уый уыдис, ӕмӕ нӕ бон дӕс адӕймаджы иронау хорз чи зоны ӕмӕ ирон театрмӕ чи тырны, ахӕм фӕсивӕд нӕ бон не сси. 10 адӕймаджы сӕмбырд кӕнын. Ӕмӕ ма дыккаг, фыццаг аз райстам авд адӕймаджы, стӕй ма дыккаг аз дӕр аст адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй 15 адӕймаджы ӕмӕ сын 4 азы дӕргъы сӕ ахуыры фӕрӕзтӕ фиды. Стӕй ма сын уымӕй уӕлдай стипенди дӕр фиды уыцы фӕсивӕдӕн. Ацы аз уыдонӕй рауагътам авд адӕймаджы, иннӕ аз аст адӕймаджы, цӕмӕй хицӕн кодта дӕ фарстамӕ, зӕгъгӕ, ахӕм уавӕртӕ нын сӕвӕрдтой, ӕмӕ фыццаг курсӕй сӕ этюдтӕ, сӕ ӕскъуыддзӕгтӕ, сӕ дипломон куыстытӕ, дипломы агъоммӕйы куыстытӕ хъуамӕ уой иууылдӕр иронау, ирон ӕвзагыл. Сӕйрагдӕр уый уыдис. Ӕмӕ Иуӕй ӕнцон уыд, иуӕй та зын, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн уыдис ахӕмтӕ, кӕцытӕ иу дзы уыдис уырыссаг чызг, фӕлӕ йӕ тынг фӕндыд театрмӕ, ард бахордта, ахуыр кӕндзынӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ йӕ ардбахӕрд дӕр сӕххӕст кодта. Уымӕн ӕвдисӕн уыдыстӕм знон дӕр, стӕй уый размӕ цы спектакльты хъазыдис, уым дӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ нӕ сахуыр кодта ирон ӕвзаг, уый, фӕлӕ цы дзуры, уый ӕмбары, хъуыды кӕны уырыссаг чызг. Гыццыл фӕбӕлвырд кӕнӕм, сахуыр кодта йӕ роль ӕви, ӕви хуымӕтӕг ныхас куы кӕнай? Ӕмбаргӕ кӕны. Ӕмбаргӕ кӕны. Уый дӕр хорз у. Ӕмбаргӕ кӕны, о. Стӕй йӕ ныхасыхъӕд ӕвзӕр уыдис. Уырыссаг чызг уырыссаг бинонтӕн хсӕн схъомыл ис, фӕлӕ йӕхиуыл куыста. Йӕ рӕстӕджы ды сахуыр кодтай Ӕгкацаты Аминӕйы. Аминӕйы. Ӕз ӕй йӕхӕдӕг ахуыр кодта, ӕз ын ӕххуыс кодтон. Фӕндыдис ӕй, ома кӕй фӕнды ахуыр кӕнын, уымӕн арӕнтӕ нӕй. Абон та уыцы уырыссаг чызг дӕр мӕмӕ гӕсгӕ дӕр руаджы рацыдис. Уӕвгӕ ма зӕгъ, мӕнӕ йӕ дипломон куысттӕм куы фӕкӕсыс, уӕд сӕм куыд фӕкӕсыс? Куыд сӕ ахуыргӕнӕг, ӕви куыд актер, ӕви куыд театрдзау? Куыд ахуыргӕнӕг, куыд ахуыргӕнӕг, зын мын вӕййы, цӕмӕй мӕхи суӕгъд кӕнон ӕмӕ мын ӕнӕмӕтӕй бакӕсон, куыд театрдзау, зӕгъгӕ, сӕ алы рӕдыд зӕрдӕмӕ хӕстӕг исы, сӕ алы фезмӕлд дӕр зӕрдӕйы баззайы. Гыццылдӕр куы фӕрӕдийынц, уӕд Хорз куы ахъазынц, уӕд та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрыстыр вӕййыс. Та базыртӕ Абон сӕрыстырӕй ӕрбацыдтӕ. Зын зӕгъӕн у уый. Уый рӕстӕг, рӕстӕг, рӕстӕг равдисдзӕн, цавӕр хъысмӕт сын уыдзӕн фӕсивӕдӕн уый. Хорз ӕз дӕн дӕрхуызон, Ладӕйы фарст, фӕлӕ ӕндӕрхуызон. Зӕгъӕм, райсом дӕ кусын хъӕуы цавӕрдӕр спектакль ирон театры сценӕйы. Искӕй дзы ӕрбахонис демӕ кусынмӕ? Ӕрбахонин. Ӕрбахонин. Гайтма, уый дӕр хорз. Ис дзы, ис дзы, чи тырны абон ирон театрмӕ, ӕмӕ ирон театры йӕ зӕрдӕйы хӕстӕг арф ӕвӕрд кӕмӕн ис, ахӕмтӕ дзы ис. Мӕн ронг дӕр ахӕм фӕлтӕрддзинӕдтӕм уӕвгӕ ис нӕ, ахуыргӕнӕг кӕмӕн уыдтӕ, уыдон? Уыдонӕй бирӕтӕ сты театры. Ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ театрмӕ бацӕуынц, мӕ базонынц ӕй, зын кӕй у, уый. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ дзы гыццыл сты, куыст зын у, нӕ дын бӕрӕгбон ис, нӕ дын улӕфӕн бон ис. Адӕм улӕфгӕ куы фӕкӕнынц, уӕд мах кусгӕ фӕкӕнӕм. Адӕм улӕфынц ирон театры сценӕмӕ кӕсгӕйӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг мидӕг курдиат куы ӕмӕ ӕддӕмӕ куы агура фӕндӕгтӕ, уӕд нӕдӕр хцамӕ кӕсы, бирӕ хцатӕ бакусынмӕ нӕ тырны, уый тыххӕй ӕмӕ мӕ тӕрттӕ куы зӕгъон, еу куыстӕй удӕнцойдзинад исы, уӕд ӕртыккаг хатт дзурын уыцы хъуыды. Ма раст зӕгъдзынӕ, раст зӕгъдзынӕ. Зонын ахӕм адӕймаджы, кӕцы куыста ӕртӕккӕ уыцы стыр куыстуаты ном нӕ зӕгъдзынӕн, рекламӕйы хуызы ма рацӕуа, уый тыххӕй, фӕлӕ тынг егъау адӕм кӕдӕм фӕтырнынц, мӕ уырдыгӕй рацыдис мӕ, дам, мӕн фӕнды сфӕлдыстадон куыст кӕнын. Кӕмдӕр дзы уидаг уыди, ӕвӕццӕгӕн, уыцы зӕрдӕйы. Ӕвӕццӕгӕн махӕй аразгӕ нӕ вӕййы. Уӕлейы дын куы нӕ ӕрдзурой, уӕд... Кӕннод дӕхӕдӕг историкон историйы ахуыргӕнӕг Уый дӕр у, мӕнӕ ма ахӕмтӕ дӕр бирӕ ис, ахӕмтӕ нӕм арӕх вӕййы. Чи нӕм ӕрбацыди математикон факультетӕй, чи нӕм историон факультетӕй ӕрбацыдис, хъӕууонхӕдзарадон институтӕй дӕр ма нӕм ӕрбацыдысты. Дӕ зӕрдӕйы куы уа ӕмӕ аивад дӕ зӕрдӕмӕ Куыд ӕмдзура аивад, уӕд Хъӕууон хӕдзарадмӕ гӕсгӕ цы рхъуыды кодтон, Къуымӕлӕгаты Вова, Володя ирон театры раззагдӕр артисттӕй иу, ӕмӕ боныгон комбайныл бадтис, куыста, ӕмӕ кӕмӕ куыста, уый та йӕ кусджыты ӕрбаласта изӕрӕй театрмӕ, бады фыццаг рӕнхъы мӕ кӕсы мӕ, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ махмӕ комбайн по спектакль куы фӕцис, уӕд ӕм дзуры. Миййаг дын нӕ дӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Алан, нӕ дыккаг къӕппӕгмӕ ӕрхӕццӕ стӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй хицӕн кӕнынц ныртӕккӕйы ӕнӕмӕнг курдиатджын фӕсивӕд, дӕхӕдӕг разамонӕг кӕмӕн дӕ, студент Ӕлбегты Аланӕй? Хорз фарста. Мӕнмӕ гӕсгӕ абоны фӕлтӕр фӕнды тагъддӕр сценӕмӕ рахизын, тагъддӕр цыдӕр ӕнтыстдзинад райсын. Ома сӕхиуыл фылдӕр ууӕндынц. Ӕвӕццӕгӕн. Уый дӕр ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ мӕн фӕндид лӕмбынӕгдӕр куы кусиккой сӕхиуыл, ӕвзагыл, уымӕн ӕмӕ абон дзурӕм иронау, уыдон дӕр дзурынц иронау, фӕлӕ театрӕн йӕ хӕс уый у, цӕмӕй литературон ӕвзаг сӕфт ма уа ӕмӕ сценӕйӕ хъуыса идеалон ирон ӕвзаг. Ууыл фылдӕр кусын хъӕуы абоны фӕсивӕды. Ис сӕм хъӕндзинӕдтӕ, уымӕн ӕмӕ иу дамгъӕ, иу дзырд куы фӕкъуыхцы уай, уӕд Уӕд хъуыддаг ӕнӕхъӕнӕй дӕр ӕнӕхъӕнӕй дӕр. Уый сын бамбарын кӕнын хъӕуы мӕ тагъддон фурды не ййафы, зӕгъгӕ. О, Абон уымӕй хицӕн кӕны ӕмӕ уыдоны рӕвдздӕр фӕнды цыдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ рӕвдз-рӕвдздӕр. Нӕ дуг ахӕм у, кӕдӕмдӕр тагъд кӕнӕм, цыма рӕстӕг дӕр рӕвдздӕр цӕуы. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Алан, уыцы хъуыддаг махмӕ нӕ нӕхи телеуынынады дӕр ӕнкъарӕм, уымӕн ӕмӕ нӕм ног кусӕг йӕ зӕрды кӕй ис, йӕ хъысмӕт махимӕ бабӕттын, уый афтӕ ӕнхъӕл вӕййы, ӕмӕ ӕрбацӕудзӕн, райсомӕй дыккаг бон телевизоры равдисдзысты, ӕмӕ дыккаг бон уынджы адӕм диссӕгтӕ кӕндзысты, уӕртӕ ма чи ис. Ерма театры зонд ӕндӕрхуызон у. Йӕ хъуыддаг ахӕм у, ӕмӕ фӕсивӕд куы ӕрбацӕуынц, уӕд сын ӕвиппайды стыр рольтӕ нӕ раттынц. Кӕйдӕр та фӕнды, мӕнӕ ӕз ӕрбацыдтӕн, сцӕттӕ, о, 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 уым ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, уым кусын хъӕуы, кӕрӕдзийыл кӕмдӕр чысыл ролтӕй райдайын хъӕуы, кӕмдӕр. Дӕхӕдӕг та цӕмӕй райдыдтай? Мӕхӕдӕг дӕр ӕвиппайды нӕ райдыдтон. Мӕн уыдис эпизодтӕ, иу эпизод, дыууӕ эпизоды, стӕй уӕд Мӕ цы уыдысты, дзӕнӕты бадинаг Хуыгаты Геор йӕ пьесӕ сӕвӕрдта Чепты Чепена, ӕмӕ дзы сӕйраг ролтӕй иуы хъазыд, Чепенайы рол хъазыд Гуыбиаты Хъазбег, йӕ хӕрӕфырты та хъазыд абон Косты Ацӕмӕз. Иу заман театрӕй ацыди бӕхты театрмӕ ӕмӕ йӕ рол баззадис. Мӕ мӕм фӕдзырдта Хуыгаты Геор, хъӕуы тагъд-тагъд ввод скӕнын. Дыууӕ боны фӕстӕ спектакль, уӕд ма Бибо йӕхӕдӕг хъазыдис рухсаг, уӕд дзӕнӕты бадӕт Дзгойты Алла, Бытъаты Роберт ӕмӕ репетицимӕ бакастис, куыд архайын, мӕ мӕ сбадын кодта йӕ фарсмӕ, мӕ мын загъта, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ, иннӕ спектаклы дын куы вӕрон, уӕд дын зӕрдӕвӕрын хъаздзынӕ ахадгӕ роль. Ахадгӕ роль. Мӕ цӕгдӕр йӕ ныхас сӕххӕст кодта, уыцы роль ахъазыдтӕн, уый фӕстӕ та мын радта сӕйраг роль уынгты лӕппуйы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хъысмӕт уымӕй райдыдта уыцы ролӕй. Мӕ уый цӕмӕ гӕсгӕ дзурын? Гыццыл банхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, дӕхи равдис. Чысыл ролы Фӕрсинаг дӕн, фӕлӕ бафӕрс. Бафӕрс. Алан, чысыл раздӕр афтӕ загътай, ныр дӕр ма ахуыр кӕнын, зӕгъгӕ, нӕ ныхасы райдиан. Мӕ дын уый, о, уый ӕмбарӕм, дӕхӕдӕг дӕр кӕм де мкусджытыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр, кӕм цыдӕртӕ кӕсыс. Студентты дӕр ма ахуыр кӕнынц. Ой, дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, студентты та дӕ цӕуыл ахуыр кӕнынц? Ныфсджындӕр уӕвыныл уымӕн ӕмӕ Иу гыццыл, гыццыл мӕ фарстмӕ бахӕццӕ дӕ, фӕлӕ ӕз дӕр ратдзынӕн. Диссӕгтӕ куы дзурынц, зӕгъгӕ, дам, Аланӕй ӕфсӕрмыгӕнаг дӕр нӕй, зӕгъгӕ, адӕймаг, уӕд уыдон та дӕ цӕуыл ахуыр кӕнынц? Ныфсхастдзинадыл ӕви цӕуыл? Ныфсхастдзинадыл дӕр. Абоны царды мидӕг бирӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ ис, уыдон гыццыл раздӕр цӕуынц царды мидӕг. Мах кӕд традицийыл хӕст стӕм. уӕд уыдон та тырнынц новаторон хъуыддӕгтӕм цыдӕртӕм. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ды дӕр агурыс уыцы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй абоны цардимӕ ӕмдзу кӕной. Ер загътай, Хуыгат Геормӕ сбадын кодта, ӕмӕ мӕм цавӕр фарст сӕвзӕрд. Дӕ ахуыргӕнджытӕ дын цы амыдтой, уыцы амынддзинӕдтӕй ды абон цы хӕссыс дӕ кӕстӕртӕм? Уӕвгӕ та ахуыргӕнӕгыл ис стыр хӕс. Ахуыргӕнӕг кӕнӕ базыртӕ ратдзӕн, уӕлдайдӕр та курдиатджын адӕймагӕн нӕ, ӕрыгон адӕймагӕн, кӕнӕ та йын сӕ къуыргӕ акӕндзӕнис. Ӕмӕ ам тынг тӕссаг у. Дӕумӕ чи зоны афтӕ фӕкӕсын, мӕ ӕппындӕр курдиат нӕй, уымӕн та мидӕгӕй йӕ курдиат ӕнхъӕвзы, фӕлӕ йын ӕй раргом кӕнын хъӕуы. Ӕз ӕнӕмӕнг бузныг дӕн мӕ ахуыргӕнджытӕн Цӕриаты Валерийӕ райдай. Уый хъӕппӕрис уыдис, стӕй Мӕхӕмӕтты Ахуырбеджы хъӕппӕрис, цӕмӕй университеты байгом уа театралон хайад. Мӕнӕ Цӕриаты Валерий ӕрбахуыдта ахъуыды кӕнут, Цӕлыккаты Мӕирбеджы. Уӕд ма ӕгас уыдис, Дзӕнӕтыбай, уый уыдис фыццаг студийы. Уыдонӕй райдай ӕмӕ Саламты Къола, бирӕ-бирӕ, тӕккӕ се ппӕт не рхъуыды кӕндзынӕн. Сӕхӕдӕг уыдысты уӕд ӕрыгон фӕлтӕр Цӕриаты Валерий, Бесолты Лидӕ, Галазты Земфирӕ, дзӕнӕты бадинаг. Тынг бирӕ уырыссаг театрӕй Любовь Дворникова, Галауты Анатолий, Мерденты Марат, Сабанты Тамерлан. Нӕ ранымайдзыстӕм, фӕлӕ нӕ рӕстӕг нӕ къуылымпы кӕны ныртӕккӕ. Ӕз сын зӕгъын бузныг, уый ӕмӕ мӕхи миддуне мын кӕй райхъал кодтой, равзӕрстой. Алан, цӕгӕйдӕр нӕ рӕстӕг нын тагъд кӕнынц режиссертӕ ӕмӕ ма кӕд гӕнӕн уӕд цыбырӕй ма мӕ фӕнды фехъусын. Зӕгъӕм, уынджы дӕ чидӕр базыдта, хӕстӕг дӕм ӕрбацыд, дын афтӕ зӕгъы, мӕнӕ мӕ фырт чызг дӕр уӕд фӕнды актер суӕвын, зарын кафын зоны. Дӕ дзуапп цы уаид? Ӕрбацӕуӕд, ӕрбакӕсдзыстӕм ӕй, фӕлӕ вӕййы, арӕхдӕр вӕййы афтӕ, ма цӕуӕд. Ма бацӕуӕд. Ма бацӕуӕд. Зын фӕндаг у, тынг зын фӕндаг. Фӕлӕ Эрмай зӕгъдзынӕн, уыцы спектаклы, дипломон спектаклы нӕм архайы фыццаг курсон ирон филологийӕ. Тынг ӕй фӕнды ирон театрмӕ, студимӕ цыдис, фӕлӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй, бюджетӕн бынӕттӕ нӕй. Мӕ ахуыр кӕны ирон филологийы, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ та ис театры ӕмӕ махмӕ тырны ӕмӕ спектаклы хъазыдис Нарт Тотрадзы ролы. Уый уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, адӕймаджы куы фӕнда, ныхасӕй нӕ, фӕлӕ хъуыддагӕй уӕд ссардзӕн уыцы фӕндаг. Ныфсджын фӕсивӕды сӕргълӕууӕгмӕ гӕсгӕ нӕ абоны уазӕг. Фӕлӕ ис ма рӕстӕг режиссертӕ иу Иу дыууӕ минуты. Хӕрз цыбырӕй ма уӕд, Алан, кӕд гӕнӕн и, уӕд иу анекдот дын мӕ зӕрдӕйы радзурын. Афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, цыппӕрӕм хатт, дам, мӕнӕ ацы киномӕ кастӕн ӕмӕ, дам, абонӕй хуыздӕр актертӕ никуы хъазыдысты, зӕгъгӕ. Уый мӕнӕ театралон культурӕ, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъынц, уый. Куыд дӕм кӕсы абоны дуджы театр, зал ӕмӕ сценӕ кӕрӕдзи уыцы хъуыддагӕй фаг ӕмбарынц цыбырӕй? Алы, алы спектаклӕн дӕр ис йӕхи театрдзау. Чидӕр, стӕй йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ ирон театр адӕм уарзтой, стӕй йӕ уарзынц. Чи цыдис Тӕбӕхсӕуты Балойы Отелломӕ, чи Уататы Бибойы Черменмӕ, чи Цӕргӕсты Дзамболаты Соламӕ. Уымӕ гӕсгӕ алы театрдзауӕн дӕр ис йӕхи спектакль, стӕй алы спектаклӕн дӕр ис йӕхи театрдзау. Стӕй йӕхи ирд актер, кӕцымӕ цӕуы театрдзау. Ӕвӕццӕгӕн. Стыр бузныг, Алан. Рӕстӕг нал и. Стыр бузныг дын. Бузныг сымахӕн. Тынг цымыдисӕй дӕм байхъуыстам. Дзуриккам ӕмӕ дзуриккам, фӕлӕ Юра, федтай, актер цы аккаг дӕсныйад у, ды та йӕ рӕстӕгыл дохтыр-дохтыр кодтай. Актер куы уыдаис, уӕд, чи зоны, дохтыры роль дӕр ахъаздаис. Лада, уый ма ницы кӕны, фӕлӕ бӕллӕх уыдаид уӕд, ӕмӕ дохтыр актеры хуызы куы хъазыдаид йӕ куыстытӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ иннӕ студийы цырӕгътӕ куыд ссыгъдысты, уый нӕм ардыгӕй дӕр зыны. Информацион службӕ цӕттӕ у эфирмӕ рацӕуынмӕ. Боны цауты тыххӕй уын радзурдзысты уырыссагау, хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ ӕнӕниз ут. Бузныг, уӕ рӕстӕг нын кӕй нӕ бавгъау кодтат, уый тыххӕй. Ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.